আপনার চেয়ে আপন। বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Khulumkha, ang Monilisa Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani koborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Joto borokrokno swkangwi tlangnani bagwi rwngsrwngmungno wngkha kaisa lama. Phiyaba nangmani khlaitairokno khlainani bagwi swkangwi phainani nangnai thinangni chwrairok. Kwraksalo MBB College ni Robindra Hall nogo khlaijak haste rwngsrwngmungno teibo swkangwi tlangnani naharmungo khlaijak seminar pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar Greater Tipraland no support khlaio hinwi samani kokno sejawi kwraksalo hasteni kwcham montri okra Manik Sarkarni mangthong sokchakha Amra Bangali dol. Tripura hasteo kotor political communal conspiracy khlaijagwi tongo hinwi koksilchamung tisakha Amra Bangali dolni ojama Gourango Rudra Pal. Komornani phaising hasteo kebengnai bodolni thinang 2023 bisio yaksi bodolno sokomor sugwi khibinani bagwi swmai tangjak hasteni lukurok. Kwraksalo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha achukthaio khlaijak Ghar Ghar Chalo Abhiyan pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Sushanta Sarkar eba Liton Modok mungwi khoroksa mafia ni samungo kotor jwngjalo klaijak GB auto stand ni auto malkhung sonairok. Aboni bagwi kwraksalo o mafia ni sakao kerongni lama twi nangmani saktharmung naharjaknani bagwi Agartala East thanao deputation yapharkha GB auto stand ni auto malkhung sonairok. Daktino JRBT ni result saklaijaknani sanmungo kwraksalo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. 44 jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrokmung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. Chuwak nwngjak helmet kwrwi khoroksa bike chaloknai passenger twijak khungsa auto malkhungno thutaimani bai sago dukhu mankha bike chaloknaino khobwi khorokba. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung kwraksal sarigo Teliamura thanani Golabari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Joto borokrokno swkangwi tlangnani bagwi rwngsrwngmungno wngkha kaisa lama. Phiyaba nangmani khlaitairokno khlainani bagwi swkangwi phainani nangnai thinangni chwrairok. Kraksalo MBB College ni Robindra Hall nogo khlaijak haste rwngsrwngmungno teibo swkangwi tlangnani naharmungo khlaijak seminar pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Swkango jora khajak tongmani hai khe, obono poila Kraksalo hasteo phai sokphaikha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Birkhung kholao thangwi bono lamjak sokkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hasteni Deputy CM Jishnu Debbarma, hakotorni montri Protima Bhowmik tei hasteni Chief Secretary J K Singha a kosong. Hakotorni Vice President Jagdeep Dhankharni logio phaikha bini logisong Doctor Sudesh Dhankhar. Hasteo phai sokphaikheno Maharaja Bir Bikram Birkhung kholani simi helicopter bai khe Udaipuro thangkha Vice President Jagdeep Dhankhar. Oboni yagulo malkhung bai khe Matabari thangwi sogwikha Vice President Jagdeep Dhankhar tei bini logisong Doctor Sudesh Dhankhar. Matabarini kiphilmani yagulo MBB College o thangwi sogwikha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Oro MBB College ni Robindra Hall nogo khlaijakkha hasteni rwngswrwngmungno teibo swkangwi tlangnani naharmungo khlaijak seminar pandao manjakkha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar tei bini logisong Doctor Sudesh Dhankhar. Jotono lamsogo haino hai chini khorangni mangpili o chwng saimano kisaswk sal swkango hakotorni rastro bokhorokjwk phaimani yagulo obono puila haino hai tei waisa hakotorni rastro bokhorok yakchu hasteo phai tongo. Tini 29 November salmari, o salmari ono hasteo phai sokpaijak chini hakotorni rastro bokhorok yakchu, borom gwnang Sri Jagdeep Dhankhar. Bono lamjak soknani bagwino o jagao tini chwng phai sokpaijak Rajakhor Agulini MBB College o. O jagao chwng phai nukha kwbangma lukurok bono lamjak soknani bagwi dal bidal sajokmung sajogwi tei lamjak soknani bagwi kwbangma lukurok oro o phai achuk phaijak. Omo hai mangpilirokno chwng norokno phunuknani bagwi haino hai phai sokpaikha chwngbo o thaio. Phaidi hinkhe chwng oroni mangpilirokno norokno teibo bini phaimani mangpilirok, bono lamjak sokmani mangpilirok, bini koklam samanirok, tamorok sai kwlang, aborokno chini mangpilini bisingtwi norokno chwng phunuknai. A salni seminar pandao manjakkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, montri Ratan Lal Nathno khobwi kubun ojamarok. Pandao wani swnamjak manwi yapharwi hakotorni Vice President Jagdeep Dhankharno borom yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Obo hai kheno Vice President ni logisong Doctor Sudesh Dhankharno bo wani swnamjak manwi yapharwi borom yapharkha montri Ratan Lal Nath. Seminar pandao hasteni rwngswrwngmungno teibo swkangwi tlangnani naharmungo dangsao phunukjakkha kaisa video show. Of the society. Tripura, in recent years, are witnessing a massive reformation process to bring a paradigm shift in the educational system and to make it more flexible and dynamic for creating a generation of students who will be capable for answering the challenges of 21st century and make our country Vishwaguru in education. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, hasteni swkang lamano naisigwi himjak haste haphang, hasteni jati tei jonojati bosongni rangthong tei ajimungni lamano kuchugo tisanani naharmungo samung khlaiwi tongo haste haphang hwnwi. Education আমাদের জন্য important, boon for the society's development. Education ছাড়া কেউ সামনের দিকে এগোতে পারবে না। আগামী দিন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী যে বারবার বলে, যার কাছে নলেজ এবং এডুকেশন থাকবে, সেই সামনের দিকে এগিয়ে যাবে। এবং আমাদের এই ত্রিপুরা প্রদেশও এবং আমাদের গভর্নমেন্টও সেই দিশায় চলছে। এখানে বিস্তারিত আলোচনা করেছেন আমাদের মাননীয় আমাদের এডুকেশন মিনিস্টার। আমি এই বিষয়ে যাব না, শুধু এই একটা কথা আমি বলবো, ত্রিপুরা শুধু এডুকেশন ডিপার্টমেন্ট না, সমস্ত বিষয়ে এগিয়ে যাচ্ছে। আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি বলেছেন যে ত্রিপুরাকে হীরা মডেল বানিয়ে উনি ছাড়বেন। তো হীরা মডেল যেভাবে আমাদের কাজকর্মে চলছে, হীরা মিন্স হাইওয়ে। আজকে আমাদের এখানে ছ ছটা ন্যাশনাল হাইওয়ে কাজ চলছে, সাতটা নতুন ন্যাশনাল হাইওয়ে হচ্ছে। শুধু তাই না, আমাদের চারটা নতুন আমাদের রোপওয়ে, সেটাও স্যাংশন হয়েছে 10,222 কোটি টাকা। রিসেন্টলি আমি যখন গুয়াহাটিতে গেলাম, সেখানে আমাদের ইউনিয়ন মিনিস্টার উনি সেটা স্যাংশন করেছেন, আপনারা দেখেছেন। শুধু তাই নয়, আমাদের যে ন্যাশনাল হাইওয়ে 08, সেটাকে যখন আমি এক কথায় ওনাকে বললাম এটা আমাদের লাইফ লাইন, সাথে সাথে ফোর লেনের যখন ওনার কাছে আমি দাবি রাখলাম, সাথে সাথে উনি স্যাংশন করেন। তো উন্নতি, উন্নতি ত্রিপুরা এখন আগামী দিনে যে উন্নতির লক্ষ্যে যাচ্ছে, আমরা জানি এখানে যে ইন্টারনেটের ব্যবস্থা, যে হীরার পরে H for highway, internet, আমাদের এখানে যেভাবে ইন্টারনেটের মাধ্যমে আমরা মডার্ন টেকনোলজিকে আমরা কাজে লাগাচ্ছি, সেটা আর বলার অপেক্ষা রাখে না। যেখানে রোডওয়ের কথা বলছি, শুধু তাই না, আমাদের সমস্ত রাস্তাঘাট সব দিকে আমাদের মানে গভর্নমেন্ট, ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট এবং আমাদের সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের যৌথ উদ্যোগে যেভাবে ডেভেলপ হচ্ছে, আপনারা সবাই দেখছেন। আমরা এয়ারওয়েজের কথা বলছি, এয়ারওয়েজের এখানে যে আমাদের যে আজকে মহারাজা বীর বিক্রম কলেজ, যার নামে আমাদের আধুনিক ত্রিপুরার যাকে আমরা রূপকার বলি, ওনার নামে এই এয়ারপোর্ট আমরা নামাঙ্কিত করেছি। প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি নিজে সেটাকে ওপেন করেছে এবং সুদৃশ্য এয়ারপোর্ট আমাদের নর্থ ইস্টার্ন রিজিয়নের মধ্যে this airport is supposed to be the best one, সবাই জানে। শুধু তাই না, অনেক যারা আমাদের বহু প্রদেশের থেকেও তুলনায় কোনো অংশে এই এয়ারপোর্ট খামতি, কোনো অংশে খাটো করে দেখা যায় না। শুধু তাই না, আমাদের এই এয়ারপোর্ট আমরা আগামী দিন ইন্টারন্যাশনাল এয়ারপোর্ট করছি। প্রথমে আমাদের মৌ হয়ে গেছে, সেইভাবে আমরা কাজ করছি। ইন্টারন্যাশনাল এয়ারপোর্ট থেকে প্রথমেই যে ফ্লাইটটা যাবে সেটা আমাদের বাংলাদেশে সেখানে যাবে, তারপরে আমরা পরবর্তী সময়ে অন্যান্য দেশের সাথে আমরা যোগাযোগ করব। Pandao kok sanani thangwi ha kotorni Vice President Jagdeep Dhankhar sakha, joto borokno no swkangwi tlangnani bagwi rwngswrwngmung no wngkha kaisa lama, phiyaba nangmani khlaithairokno khlainani bagwi swkangwi phainani nangnai thinangni chwrairok hinwi. I cannot describe in words the kind of satisfaction and happiness me and my wife have got by this first visit as Vice President to Northeast. I am grateful to the Honorable Chief Minister, Professor Dr. Manik Saha. I will miss him in Rajya Sabha. He is enormously talented. My wife is a doctorate in philosophy, is a professor. When we were blessed by our visit a few hours ago, Ma Tripur Sundari, a great place, one of the 51 peeths. I can tell you, my dear friends, I was greatly touched. I sought blessings of Ma for welfare of humanity, for growth of Tripura and Bharat. And it was so delightful to see the change that was taking place. I assure you, I have seen it with my eyes. By Deepavali next year, the development would be historic. I appeal to everyone in the country to spare time to come to this beautiful land, indulgently gifted by nature and abode of Ma Tripur Sundari. Ma will ever bless us. Shri Ratan Lal Nath ji, Honorable Minister of Education, a man who is acting with passion and mission, because education is the only conveyance, the only vehicle that can bring about the big change. My dear boys and girls, India is on the rise as never before. We are registering progress the world has never seen before. Our rise is unstoppable. Tripura is part of it, I have seen it. Only a few months back, we became the fifth largest global economy. And beating whom? Our erstwhile colonial rulers. By end of this decade, we will be the third largest global economy. All this on one count, our human genius, our education. And that is why we salute the vision of the Prime Minister, who after 34 years thought it wise, and rightly so, to have a new national education policy. I was involved with the evolution of the policy as Governor State of West Bengal. And you cannot imagine, inputs were secured from lakhs of sources. All stakeholders were on board. And this National Education Policy is a milestone achievement, a game changer. This allows everyone to exploit talent and potential to the best of abilities. During my brief stay here for few hours, three things have impressed me. One, warmth of the people. Their love and affection for us sparkle in their eyes. Two, construction activity was in progress wherever I noticed. And third, God has been very kind to Tripura. God has gifted Tripura with scenic beauty, gift of nature. I have no doubt, under the vision of your Honorable Chief Minister, education sector will flourish as never before. Naitongnai joto lukurok norok nugwino mankhana chini mangpili ni bising tei hakotorni rastro bokhorok yakchu hasteo phaiwi srapcha jorani bagwi MBB College ni seminar pandao phaiwi bomo hai kokrok salangkha tei o pandao manjak phainai borom gwnangrok, borom gwnang song tamo kokrok saka norok chini mangpili ni bising tei nugwino mankhana. Hingke tabuk sak jorani bagwi amswkno wngsinai, norok bwskangni salrogo teibo omo hai mangpili rok nainani bagwi choyawi naitongdi chini khorang. MBB College ni seminar panda paimani yagulo Raj Bhavan o thangwi sogwikha ha kotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Oro yapharjakha bono Guard of Honour. Oboni yagulo dipurni chamung chabaimani yagulo Air Force ni special flight bai khe haste yakarkha ha kotorni Vice President Jagdeep Dhankhar tei bini logisong Doctor Sudesh Dhankhar. Rajakhor Agulini simi Amit tei Bhanuni kokthum, chini khorang. Hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar Greater Tipraland no support khlaio hinwi samani kokno sejawi kwraksalo hasteni kwcham montri okra Manik Sarkarni mangthong sokchakha Amra Bangali dol. Tripura hasteo kotor political communal conspiracy khlaijagwi tongo hinwi koksilchamung tisakha Amra Bangali dolni ojama Grongo Rudra Pal. Kokti salni simi social media o viral wngjak kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar Greater Tipraland no support khlaio hwnwi samani video clip. Tipraland ni bumungno khwnawi phano manya bodolni netarokni khuktwi Greater Tipraland no support khlaio hwnwi bodolni koksa pandao kok narwkmani patimungno twiwi haste gwnangwi nukjakha mwnikelek tongkhor tei dalbidal kok kherek salaimung. Je bodol laithangnai bisi 35 romwi hasteni Raja Maharaja tei bubagrarokni mungwi kok hamya samani logi logi hasteni swkang mungo borokni mungsa yapai kwrwi hwnwi sanai bodolni adongrok se crisis ni jorao political mileage mannani bagwi tabuk khe Greater Tipraland no support khlaio hwnwi bodolni koksa pandao kok narwkmani patimung mwnwi kothokno karwi tei mungsa kwrwi. O patimungno twino hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar Greater Tipraland no support khlaio hwnwi kok samanino sejawi kwrak salo hasteni kwcham montri okra Manik Sarkarni mangthong sokchakha Amra Bangali dol. A salo Agartala Shibnagar amchaini Amra Bangali dolni tangnok bwskango khadumani phunukha Amra Bangali dolni adongrok. Tripura hasteo kotor political communal conspiracy khlaijagwi tongo hwnwi koksilchamung tisakha Amra Bangali dolni ojama Gourango Rudra Pal. আজকে আমরা আমরা বাঙালি দলের পক্ষ থেকে গতকাল আপনারা জানেন যে বিরোধী দলনেতা মানিক সরকার, এই রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, গ্রেটার ত্রিপুরাকে সমর্থন করে একটা বক্তব্য রেখেছেন তাদের একটা অনুষ্ঠানে। এই যে বিষয়টা, যেই গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডকে কেন্দ্র করে এই রাজ্যে আগামী দিনে জাতি উপজাতির শান্তি সম্প্রীতি বিঘ্নিত হতে চলছে এবং আমরা যারা বাঙালি অংশের মানুষ যারা রয়েছে নন ট্রাইব, তাদের ভবিষ্যৎ চিরতরে শেষ হতে চলছে, ধ্বংস হতে চলছে। এমন একটা বিচ্ছিন্নতাবাদী দাবি, সংহতি বিরোধী দাবি, অযৌক্তিক দাবিকে এই মানিক সরকার এই রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী সমর্থন করেছেন। আমরা মানিক বাবুর বক্তব্যকে তীব্র ভাষায় ধিক্কার জানাই, নিন্দা জানাই। আমরা এই দাবিকে কন্ডেম করছি, তার এই সমর্থনকে কন্ডেম করছি। এই মানিক বাবু, এই সিপিএম দল যখন ক্ষমতায় ছিল 78 সালে ত্রিপুরাতে এডিসি তৈরি করে, তাদের আমলে উগ্রপন্থী জন্ম হয়, 80 জনের গণহত্যা হয় এবং এই এডিসি হয়, যার কারণে আজকে ত্রিপুরাতে হাজার হাজার লাখ লাখ বাঙালি খুন হয়েছিল এই 80 জুনের গণহত্যায়। লক্ষ লক্ষ বাঙালি উগ্রপন্থী তাণ্ডবে 80র জুন থেকে 2000 সাল পর্যন্ত এডিসি এলাকা ছেড়ে এসে পথের ভিখিরি হয়েছে। তার জন্য দায়ী এই সিপিএম পার্টি। তাদের উপজাতি উগ্রপন্থী তোষণ নীতি, গদি দখলের রাজনীতি, এই রাজনীতি তারা এখনো করে চলেছে। আপনারা জানেন, এই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আজকে যারা দাবি করছে তিপ্রা মথা, এই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড যদি ত্রিপুরাতে হয়, আমরা আশঙ্কা করছি গোটা রাজ্য নিয়ে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হতে পারে, অথবা ত্রিপুরা ভাগ করে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড করবে। পেছনে উদ্দেশ্যটা কি? উপজাতি কল্যাণের জন্য ত্রিপুরাতে জমি ফেরত আইন হয়েছে, ষষ্ঠ তফসিল এডিসি হয়েছে, কি বলবো, টিএনবি চুক্তি হয়েছে। আর তাদের কি চাই? এই রাজ্যের এই যে বাঙালি আমরা যারা আছি, 70 শতাংশ মানুষ, আমাদের অধিকার দিনের পর দিন যেতে যেতে আমরা, আমাদের পায়ের তলা মাটি নেই, আমরা বাঁচবো কোথায়, আমরা দাঁড়াবো কোথায়, যাবো কোথায়? এটা চূড়ান্ত সাম্প্রদায়িক একটা রাজনীতি চলছে ত্রিপুরাতে দীর্ঘদিন ধরে, বিশেষ করে সিপিআইএম পার্টি এই রাজ্যে ক্ষমতাসীন হওয়ার পর থেকে। এদের স্বরূপ আজকে আবার উদ্ভাসিত হয়েছে এই মানে তিপ্রাল্যান্ডকে সমর্থনের মধ্য দিয়ে। বন্ধুগণ, শুধু সিপিএম নয়, এই কংগ্রেস দলও কিছুদিন আগে বলেছে, সুদীপ রায় বর্মন তারা বলেছে যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড অসাংবিধানিক না, মানে কি ঘুরিয়ে তারাও সমর্থন করলো। Phiyaba Manik Sarkarni khuktwi khuk kasiliwi phano Greater Tipraland no support khlaio hwnwi samani patimung tei o patimungno sejawi Amra Bangali dolni bwkhaktwi Manik Sarkarni mangthong sokchamani o kainwi patimungno mwnwi kothokno karwi tei mungsa manjaknai eba thangjaknai kwrwi, abo tei sanani se kok kwrwikha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Komornani phaiching hasteo kebengnai bodolni thinang 2023 bisio yaksi bodolno sokomor sugwi khibinani bagwi swmai tangjak hasteni lukurok. Kwraksalo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha achukthaio khlaijak Ghar Ghar Cholo Abhiyan pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi hasteni kaidokchi achukthai amchaio thani 27 November salmarini simi waisa bai chengjakha Ghar Ghar Chalo Abhiyan. Abo haikheno tangsalni simi vote beremo chengwi rwjakha Ghar Ghar Chalo Abhiyan panda. Swkango jora khajak tongmani haikhe kwraksalo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha achukthaio khlaijakha Ghar Ghar Chalo Abhiyan panda. A salo 12 number vote amchaio khlaijak 9 Bonomalipur Bidhan Sabha achukthaio khlaijak Ghar Ghar Chalo Abhiyan pandao manjakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. A salo BJP adongrokno twiwi 12 number vote amchaio nogo nogo thangwi Ghar Ghar Chalo Abhiyan khlaikha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. A jorao bini logio tongkha Bonomalipur mondolni achukphang Deepak Karno khobwi BJP ni kubun ojamarok. माता की! BJP! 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 আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি, আপনারা জানেন যে 27 তারিখ থেকে আমরা 3 তারিখ পর্যন্ত ঘর ঘর চলো অভিযানের আমরা আহ্বান করেছিলাম। তারই অঙ্গ হিসাবে আমি আজকে 9 বনমালীপুর এলাকার 12 নম্বর বুথে আমি আজকে ঘর ঘর চলো অভিযানের অংশ হিসাবে আমি এখানে অংশগ্রহণ করেছি। আমার সঙ্গে মণ্ডল সভাপতি রয়েছেন, আরও অন্যান্য নেতৃত্বরা রয়েছেন। তো মানুষের মধ্যে যে স্বতঃস্ফূর্ততা, মানুষের মধ্যে যে ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার নিয়ে যে মানুষের প্রত্যাশা ছিল, সেই প্রত্যাশা পূরণে অনেকটাই সার্থক রূপ নিয়েছে। আর এই যে রিপোর্ট কার্ড, এই রিপোর্ট কার্ডের মাধ্যমেই আমরা তুলে ধরছি যে ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার কি কি কাজ করেছে। আর আমি ধন্যবাদ জানাই আমার সকল স্তরের কার্যকর্তা। সকাল থেকেই আমি বিভিন্ন জায়গাতে ফোন করে আমি খোঁজখবর নিয়েছি। আমাদের প্রত্যেকটা বিধানসভাতেই আমাদের কার্যকর্তারা মাঠে নেমে পড়েছেন। আর দৃঢ়তার সঙ্গে এবং সংকল্পের সঙ্গে। এই সংকল্প যে 2023-এ ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার পুনঃপ্রতিষ্ঠা করা এবং এই যে ঘর থেকে বেরিয়েছে, আগামী 2023-এ লক্ষ্য পূরণের পর তারা মানে ঘরে ফিরবে, সেই মানে দৃঢ়তার সঙ্গে ওনারা কাজ করছেন। আমি আবারও আপনাদের মাধ্যমে তাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। বিরোধী দলনেতা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে সমর্থন করে একটা বক্তব্য রেখেছেন, এ ব্যাপারে আপনি কি বলবেন? দেখুন, বিরোধী দলের নেতা, তাদের অস্তিত্ব আজকে বিলুপ্তির পথে। 2023-এ এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ পণ করে নিয়েছে যে এই রাজ্য থেকে এই সন্ত্রাসী কমিউনিস্টকে কিভাবে উৎখাত করতে হয়। 2018-তে তাদেরকে উচিত শিক্ষা দিয়েছে, 2019-এ লোকসভা নির্বাচনে উচিত শিক্ষা দিয়েছে, আর সদ্য যে আমাদের চারটি বিধানসভার উপনির্বাচন হয়েছে, সেখানেও রাজ্যের মানুষ প্রমাণ করে দিয়েছে যে আগামী 23-এ সিপিএমের অস্তিত্ব এই ত্রিপুরা রাজ্যে বিলুপ্তির পথে। Abo hai kheno koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharya teibo kok silchamung tisaka. Komornani phaising hasteo kebengnai bodolni thinang. 2023 bisio yaksi bodolno sokomor sugwi khibinani bagwi swmai tangjak hasteni lukurok hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Sushanta Sarkar eba Liton Modok mungwi khoroksa mafia ni samungo kotor jwngjalo klaijak GB auto stand ni auto malkhung sonairok. Aboni bagwi kwrak salo o mafia ni sakao kerongni lama twi nangmani saktharmung naharjaknani bagwi Agartala East thanao deputation yapharkha GB auto stand ni auto malkhung sonairok. নির্যাতন বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। অটো শ্রমিকের উপর নির্যাতনকারীদের অবিলম্বে আমরা শাস্তি চাই। শাস্তি চাই, শাস্তি চাই, শাস্তি চাই। Lai thangnai bisi bwrwi jora romboi GB amchaini Sushanta Sarkar eba Liton Modok mungwi khoroksa mafia ni jalao kwmajak GB auto stand ni auto malkhung sunairokni tongkhor. Salbrumno auto malkhung sunairokno sikri sokro khlaiwi rang puisa thumani kok silsamung. Bini bumungoi auto synthetic ni ojamarokno kok silsamung yapharmani yagulobo bini sakao naharjakya mungsa kwrak saktharmung. Oboni bagwi sal kolokma jora romboi kotor jwngjalo klaijak GB auto stand ni auto malkhung sunairok. Paithago tei mungsa lama nuhurjakya wngwi kwrak salo o mafia ni sakao kerongni lama twi nangmani saktharmung naharjaknani bagwi Agartala East thanao deputation yapharkha GB auto stand ni auto malkhung sunairok. যে আমরার আবুর লইয়া যে সমস্যা, আবুর যন্ত্রণায় আজকে 4.5 বছর লিটন মোদক। আমরা না পারি গাড়ি চালাইতাম, আমরা খাওয়া দাওয়া করা প্রস্তুতি নিয়া আই, আমরা সারাদিন কঠিন পরিশ্রম করুম, গাড়ি চালামু, আমরা চালাইতাম পারি না। এ রুট বন্ধ করে দেয়, মাইরপিট করতেছে, জঘন্য জঘন্য কাজ, মা বইনরে লইয়া টানাটানি, যা উচ্ছৃঙ্খল সে, তার কথা আর কি কমু? উনি কোন দল করে এবং কোথায় উনি এই সে শুধু খালি কয়, "আমি বিজেপি করি, বিজেপি করি।" তারে কোনো দলই তারে নিত না। হে বিএমএস করে। এর নাম সুশান্ত সরকার। কোন স্ট্যান্ডে? হে তো কোনো স্ট্যান্ডে নাই, আমরার লগে নাই। তবু হের একটা গাড়ি আছে, ওইটা নিয়ে সে দৌড়াদৌড়ি করে। কতদিন ধরে এরকম করতেছে? হে আজকে 4.5 বছর ধরে। হের মতো নোটোরিয়াস, হের যে থানার যে কতগুলা কেস আছে, মেয়ে সামন্ত, চুরি, হারমাদি, বদমাইশি, তার বউয়ের সঙ্গে, তার মেয়ের সঙ্গে পর্যন্ত সে এইসব ঘটনা ঘটায় সারছে। আপনাদের কাছে কোনো চাঁদা টাদা নেয়? আমরা স্ট্যান্ডের অনেক লোকের থেকে জুলুম করে করে টাকা নিতাছে, দাব দেখায়, মস্তানি করে, এই তার চলছে, মারামারি, পিটাপিটি। আপনারা জানাইছেন কারোর এর আগে? আমরা বহুত মিটিং করছি, বহুত কিছু করছি, তার ভাই বড়রারে, গ্রামের লোক সবারই নিয়ে আমরা আলোচনা করছি, তবে তারে কেউ আর কন্ট্রোল করতে পারতেছে না। আপনারা কোন স্ট্যান্ডের? আমরা জিবি স্ট্যান্ডের, জিবি, ধবলেশ্বর, চন্দ্রপুর, আমরা সিন্ডিকেট। আপনি কইছেন তারে কেউ কন্ট্রোল করতে পারতো না। না। তার পিছনে কি অন্য কেউ হাত আছে? তার পিছনে তার বড় ভাই যদি পুলিশে আনে, তার বড় ভাই ছুটে লইয়া যায় সব সময়। তার বড় ভাই। আপনারা কি চান? আমরা চাই এই যন্ত্রণার থেকে যেমন আমরা মুক্তি পাই, আর আমরা কিচ্ছু চাই না। আমরা সাধারণ মানুষ, আমরা অটো শ্রমিক, আমরা অটো চালাইয়া এই লগে নির্ভরশীল, আমরা যেমন সুন্দরভাবে অটো চালাইতে পারি। Koksil samung manmani yagulo patimungno chaitogwi naiwi naharjaknai nangmani saktharmung hwnwi kok rikha police. Phiyaba mafia Sushanta Sarkar eba Liton Modokni sakao bobo hai saktharmung naharno police obo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Daktino JRBT ni result saklaijaknani sanmungo Kraksalo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. Dambrwi chibrwi jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrokmung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. চলছে, চলবে। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। লড়াই করে বাঁচতে চাই। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। Jora kolokma JRBT ni result kwchajak tongmani yagulo paithago sal kisa swkango salnwi saltamni bisingono JRBT ni result saklaijaknai hinwi haste haphangni bwkhaktwi saklaijakmani. Phiyaba tabuksak jora result saklaijakyani bagwi patimungno sejawi Kraksalo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. Dambrwi chibrwi jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrokmung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. Lakh lakh বেকারদের থেকে কোটি কোটি টাকা জেআরবিটি পরীক্ষার ফিস বাবদ এই রাজ্য সরকার নিয়েছেন। আজ এত মাস অতিক্রান্ত হওয়ার পরেও, তাদের পরীক্ষা দেওয়ার পরেও তাদের ফল প্রকাশ করছে না এই রাজ্যের সরকার। আমরা তাই আজকে এই জেআরবিটি দপ্তরে এসে ঘেরাও করেছি। আমরা বার্তা দিতে চাই, 48 ঘন্টার মধ্যে বেকারদের এই জেআরবিটির ফল যদি প্রকাশ না করা হয়, আমরা আগামী দিনে মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাও করব। তাই আজকে আমরা এখানে এসেছি এবং আমরা বলতে চাই রাজ্যের বেকারদের, এই রাজ্যের সরকার বেকারদের সঙ্গে প্রতারণা করেছে, প্রবঞ্চনা করেছে। আমরা রাজ্যের প্রতিটা বেকারের সঙ্গে যুব কংগ্রেস বেকারের অধিকার লড়াইয়ের স্বার্থে যুব কংগ্রেস লড়বে এবং আগামী দিন আমাদের রাজ্যে আসছেন আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি শ্রীনিবাস বিপিজি, ওনার নেতৃত্বে বেকারদের অধিকার রক্ষার্থে আমরা রাজভবন অভিযান করব, রাজভবন ঘেরাও করব। আমরা বেকারদের বার্তা দিতে চাই যে যুবকরা, যুব কংগ্রেস বেকারদের পাশে আছে এবং আমাদেরকে শক্তি যোগান দেওয়ার জন্য রাজ্যের বেকারদের আহ্বান করছি। আমরা আগামী দিন 48 ঘন্টার মধ্যে যদি ফল প্রকাশ না করা হয় জেআরবিটির, আমরা মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাও করব। আমরা রাজ্যের বেকারদের আহ্বান করব, আমাদের সেই মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাওয়ের জন্য আপনারা আমাদেরকে সমর্থন যোগান দেবেন। এখন অবধি কেউ আসেনি। আমরা তাই মূল ফলক আমরা, ফটক আমরা ঘেরাও করে রেখেছি। ওনারা আসলে আমাদেরকে আশ্বস্ত করলেই আমরা আজ ঘেরাও মুক্ত করব। তত আমরা আমাদের আন্দোলন, আমাদের ধর্ণা চলবে। লড়বে কে? যুব কংগ্রেস আবার কে? এই লড়াইয়ে লড়বে কে? যুব কংগ্রেস। Chuwak nwngjak helmet kwrwi khoroksa bike chaloknai passenger twijak khungsa auto malkhungno thutaimani bai sago dukhu mankha bike chaloknaino khobwi khorokba. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung Kraksal sarigo Teliamura thanani Gulabari amchaio. Kraksal sarigo Gilatolini simi borok twiwi Teliamura hati phaising phaiwi tongmani TR 063290 marini borok rwkanai khungsa auto malkhung. Phiyaba Gulabari amchaio sok phaikheno borok twijak auto malkhungno thutaiwi riphaikha Teliamura bwkhakni phainai khungsa bike. Chuwak nungjak helmet kwrwi khe bike chalokmani bagwino patikha obo hai lahar patimung. Lahar patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Oboni yagulo patimungo sago dukhu mannairokno Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. গাড়ি আমি এদিকে থেকে আইতাছি, আমার গাড়ির ভিতরে প্যাসেঞ্জারও আছে। গিলাতুলি থেকে তেলিয়ামুড়ার উদ্দেশ্যে আইতাছিলাম আর কি। তে আওয়ার পথে তারা বাইকের ভিতরে তিনজন আছেন, হেলমেট উলমেট কিচ্ছু নাই তার মাথার ভিতরে, ফুল স্পিডে বাইক আইছে। আওয়ার পরে আমার গাড়ি একবারে স্লো আছিল, তে স্লোর ভিতরে এই জায়গা ডাইরেক্ট বাড়ির লগ লগ আমার গাড়ি জায়গার ভিতরে স্টার্ট বন্ধ হয়ে গেছে গা। তো এই জায়গার ভিতরে মানে প্যাসেঞ্জার একটু তারা বেতাল ইয়ে হয়েছে আর কি, ও দুঃখ পাইছে, তার হসপিটালে পাঠানো হয়েছে আর কি। ওখানে। আপনার নাম কি? আমার নাম সুকেন্দু দেবনাথ। আপনি ব্যথা পেয়েছেন? আমি মোটামুটি ভালো ব্যথা পাইছি, বুকো মনে ব্যথা পাইছি আর কি, কোমর টুমর ইতা ওখানে এত বোঝা যাচ্ছে না, এই অল্প অল্প ব্যথা করে আর কি ওখানে। আর আমার প্যাসেঞ্জার সবচেয়ে বেশি ইয়ে হয়েছে তারার। দেখুন জায়গা। তারা বাড়ি প্যাসেঞ্জারটির বাড়ি? প্যাসেঞ্জারটির বাড়ি, তারা বাড়ি গিলাতুলি। এমনি তো কল আইছিল, আগরতলা কন্ট্রোল রুম থেকে কল আইছিল, হ্যাঁ, গোলাবাড়ির এখানে একটা রেল ব্রিজ, এখানে একটা অটো লগে একটা বাইক সংঘর্ষ মুখামুখি হয়েছে আর কি। আমরা গিয়া পাইছি দুইজন পেশেন্ট পাইছে, দুইজন লই আছে। একজন মহিলা নাম হচ্ছে শিল্পী দেবনাথ, বয়স 32, আর বাইক যে রাইডার আসলো, হে অজয় দত্ত, তাইনে বয়স হচ্ছে 24। অটোতে কতজন ছিল? অটোতে কয়জন ছিল, আমরা তো এখনো আয়া দেখছি তিনজন, তারপরে হেরা একজন পাইছে, একজন লই আইছে, রাইতে একজন লই আইছে, হসপিটালে লই আরো আহত হইছে না? ও, আরো আহত হইছে। তাদের অবস্থা কিরকম এখন? মোটামুটি 80%। বাইকে কতজন ছিল? বাইকে একজনই ছিল। হেলমেট আসলো নি মাথাতে? হেলমেট আসলো না। আসলো না? না। কোথাও কি হেলমেট না থাকার কারণে এই দুর্ঘটনা? হ্যাঁ, দুর্ঘটনা। Sago dukhu mannai khorokbani bisingo bisi charchi omorni khoroksa chakrajwkni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. Patimungni yagulo bike tei auto malkhungno kasukha police. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। সরকারি সহায়তায় হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। 1905 নম্বরে যোগাযোগ করুন, কথা বলুন। সরকারের হাত শক্ত করুন নিজের মতামত দিয়ে। শোনেন, শোনেন সুধীজন, শোনেন, শোনেন সুধীজন। এই রাজ্যের গ্রাম শহরে হবে বিকাশ মিটিং, তারই সাথে জেলায় মেলা, শিবির হবে দুদিন। আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, তাই তো এবার পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। স্বাস্থ্য, শিক্ষা, কৃষি আর পরিবহন, এসবের সুযোগ সুবিধা পাবেন জনগণ। সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন, সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন। এভাবেই পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi sushason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Haste hapang niya, ragdi kuthum kwrwng. 6904. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hi hoi himbaidi chini kiching song. Hi hoi himbaidi mare kiching song. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Sabaidi khani kok, ta tongdi uklok uklok. Khapangni bodol seba, wngsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moyal rogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiwi, chaplaidi hamkraini kok. Khwna baidi o mare song, khajani Sal brum brum no khna bai di o mari song, khajani o kiching song, khna bai di o mari song, khajani o kiching song. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini koborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Joto borokrokno swkangwi tlangnani bagwi rwngswrwngmungno wngkha kaisa lama. Phiyaba nangmani khlaitairokno khlainani bagwi swkangwi phainani nangnai thinangni chwrairok. Kwraksalo MBB College ni Robindra Hall nogo khlaijak haste rwngswrwngmungno teibo swkangwi tlangnani naharmungo khlaijak seminar pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar Greater Tipraland no support khlaio hinwi samani kokno sejawi kwraksalo hasteni kwcham montri okra Manik Sarkarni mangthong sokchakha Amra Bangali dol. Tripura hasteo kotor political communal conspiracy khlaijagwi tongo hinwi koksilchamung tisakha Amra Bangali dolni ojama Grongo Rudra Pal. Komornani phaising hasteo kebengnai bodolni thinang 2023 bisio yaksi bodolno sokomor sugwi khibinani bagwi swmai tangjak hasteni lukurok. Kwraksalo 9 Bonomali Pur Bidhan Sabha achukthaio khlaijak Ghor Ghor Cholo Abhiyan pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Sushanta Sarkar eba Liton Modok mungwi khoroksa mafia ni samungo kotor jwngjalo klaijak GB auto stand ni auto malkhung sonairok. Aboni bagwi kwraksalo o mafia ni sakao kerongni lama twi nangmani saktharmung naharjaknani bagwi Agartala East thanao deputation yapharkha GB auto stand ni auto malkhung sonairok. Daktino JRBT ni result saklaijaknani sanmungo kwraksalo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. Dambrwi chibrwi jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrokmung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. Chuwak nwngjak helmet kwrwi khoroksa bike chaloknai passenger twijak khungsa auto malkhungno thutaimani bai sago dukhu mankha bike chaloknaino khobwi khorokba. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung kwraksal sarigo Teliamura thanani Gulabari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo Rajakhor Agulini Sunartori Hotel ni saktharmung bai khlaijakha sak muchungwi kaisa thwirimani panda. Pandao narwai wngwi manjakha Agartala Press Club ni tangphang Pranab Sarkar. Corona bemarni jorao biyalo klaijak kwbangma lukurokno chubachu khlaikha kwbangma borokrok tei kwbangma motha. Jwngjalo klaijak lukurokno chubachu khlainairokni bisingo Sunartori Hotel ni mungbo kuchugo tongo. A jorani simi borokni samung belai bolaijaknai. A salni sak muchungwi thwirimani pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha Agartala Press Club ni Secretary Pranab Sarkar. Second বার বাইরে দিয়েছি, 7, 8, 9 তারপর থেকে বেশি। প্রায় 3 লাখ উপস্থিত। উপস্থিত আশুবাবু এবং সৈকত আমার খুব অন্তরের বন্ধু, উপস্থিত সজ্জন মণ্ডলী। আসলে সোনার তরীটাকে, হোটেলটাকে আমি অন্যের ভাবি না, আমি মনে করি এটা আমাদেরই একটা অংশ। এবং যখনই সৈকত যে কোনো ব্যাপারে আমাকে ফোন করে বা আমিও সৈকতকে ফোন করি, এটা একটা অন্য মাত্রা এবং অন্য মাত্রারও একটা ইতিহাস আছে। যখন কোভিড হয়েছিল, যখন মানুষ বাঁচবে কি বাঁচবে না, কি অন্য পৃথিবী দাঁড়াবে, কোথায় যাব আমরা, তখনই আমার লগে সৌগতর একটা খুব বন্ডিং হয়। বিভিন্ন সময় বিভিন্ন কোভিডের কাজ করতে গিয়ে এই ডেইলি একবার কথা হতো, ডেইলি কথা হতো। আমি ফোন করতাম, নাহলে সৌগত ফোন করতো। এই করতে করতে একটা এমন একটা মনের জায়গাতে চলে গেছে। এখন আমিও তো যখন আমি বিভিন্ন সময় বাইরে থাকি, সোনার তরী সম্পর্কে কিছু হলে আমার তখন আমি তাড়াতাড়ি চলে আসার চেষ্টা করি, সৌগতকে ফোন করি বা যে কোনো ব্যাপারে। এটা আমি মনে করি এটা আমার একটা ঘর, এটা আমার একটা সেকেন্ড হোম। তো আমি বলবো আজকে ওনারা রক্তদান করছেন, শুধুমাত্র যে ব্যবসা করছেন তারা এই ব্যাপারটা এরকম না, ব্যবসা পাশাপাশি সামাজিক অনেক কর্মকাণ্ডের সাথে সৌগত জড়িত, অনেকের সাথে, অনেক কিছুর সাথে জড়িত, সমাজ সেবার অনেক কিছুর সাথে জড়িত, হয়তো এগুলো প্রকাশ্যে আসে না। অনেক কিছু উনি সাহায্য করেন, অনেক ব্যাপারে সাহায্য করেন, এটা আমি ব্যক্তিগতভাবে জানি, সৌগত যেভাবে সাহায্য করে। তা আমি বলবো যে এই হোটেল চোখের সামনে, আমাদের সামনে গড়ে উঠেছে, শ্রীবৃদ্ধি হয়েছে, আরও শ্রীবৃদ্ধি ঘটুক। এই ক্ষেত্রে যে সুনামের সাথে এই হোটেল ব্যবসা, সোনার তরী ব্যবসা করে চলছে, আরও বেশি ঐতিহ্যশালী হয়ে উঠুক। এবং আগরতলা শহরে আমি যখন বাইরে যাই, সবাই বলে যে, "তোমাদের এখানে সোনার তরী হোটেল আছে না?" সবাই। এটা আমার খুব ভালো লাগে যে সোনার তরী আজকে আগরতলার বাইরেও বিভিন্ন রাজ্যে ওনাদের একটা নাম হয়ে গেছে। আসার সাথে সাথে ওনারা ভাবে যে সোনার তরী হোটেলে যাব। এই যে সুনামটা, এই সুনামটা যাতে তারা ধরে রাখে এবং এই সুনামটা যাতে অক্ষুণ্ণ রাখে, এটাই আমার আজকের দিনে ঠাকুরের কাছে প্রার্থনা। আপনারা সবাই ভালো থাকুক, সুস্থ থাকুক। এই হোটেলের একজন কর্মচারী ছিলেন, ভালো কর্মচারী ছিলেন, কোভিডে মারা গেছে। তো অনেক চেষ্টা আমিও করেছি, সৌগতও করেছে। ওনাকে একটা miss information, miss গ্যাপের জন্য ওনাকে আমরা রক্ষা করতে পারিনি। অনেক চেষ্টা করা হয়েছিল। তো আমি আজকের দিনে ওনাকেও স্মরণ করছি, কারণ সবার তিল তিল প্রচেষ্টায় আজকে এই হোটেল গড়ে উঠেছে। আমরা সবাই মিলে সোনার তরীর পাশে আমরা আগেও ছিলাম, এখনও আছি, আগামী দিনও থাকবো। সবাইকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা, ধন্যবাদ। আপনারা সবাই ভালো থাকবেন। Daktino JRBT ni result saklaijaknani sanmungo kwrak salo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. Dambrwi chibrwi jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrokmung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. চলছে, চলবে। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। লড়াই করে বাঁচতে চাই। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। Jora kolokma JRBT ni result kwchajak tongmani yagulo paithago sal kisa swkango salnwi saltamni bisingono JRBT ni result saklaijaknai hinwi haste haphangni bwkhaktwi saklaijakmani. Phiyaba tabuksak jora result saklaijakyani bagwi patimungno sejawi kwrak salo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. Dambrwi chibrwi jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrokmung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. Lakh lakh বেকারদের থেকে কোটি কোটি টাকা জেআরবিটি পরীক্ষার ফিস বাবদ এই রাজ্য সরকার নিয়েছেন। আজ এত মাস অতিক্রান্ত হওয়ার পরেও, তাদের পরীক্ষা দেওয়ার পরেও তাদের ফল প্রকাশ করছে না এই রাজ্যের সরকার। আমরা তাই আজকে এই জেআরবিটি দপ্তরে এসে ঘেরাও করেছি। আমরা বার্তা দিতে চাই, 48 ঘন্টার মধ্যে বেকারদের এই জেআরবিটির ফল যদি প্রকাশ না করা হয়, আমরা আগামী দিনে মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাও করব। তাই আজকে আমরা এখানে এসেছি এবং আমরা বলতে চাই রাজ্যের বেকারদের, এই রাজ্যের সরকার বেকারদের সঙ্গে প্রতারণা করেছে, প্রবঞ্চনা করেছে। আমরা রাজ্যের প্রতিটা বেকারের সঙ্গে যুব কংগ্রেস বেকারের অধিকার লড়াইয়ের স্বার্থে যুব কংগ্রেস লড়বে এবং আগামী দিন আমাদের রাজ্যে আসছেন আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি শ্রীনিবাস ভিপিজি, ওনার নেতৃত্বে বেকারদের অধিকার রক্ষার্থে আমরা রাজভবন অভিযান করব, রাজভবন ঘেরাও করব। আমরা বেকারদের বার্তা দিতে চাই যে যুবকরা, যুব কংগ্রেস বেকারদের পাশে আছে এবং আমাদেরকে শক্তি যোগান দেওয়ার জন্য রাজ্যের বেকারদের আহ্বান করছি। আমরা আগামী দিন 48 ঘন্টার মধ্যে যদি ফল প্রকাশ না করা হয় জেআরবিটির, আমরা মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাও করব। আমরা রাজ্যের বেকারদের আহ্বান করব, আমাদের সেই মুখ্যমন্ত্রী বাড়ি ঘেরাওয়ের জন্য আপনারা আমাদেরকে সমর্থন যোগান দেবেন। এখন অবধি কেউ আসেনি। আমরা তাই মূল ফটক আমরা ঘেরাও করে রেখেছি। ওনারা আসলে আমাদেরকে আশ্বস্ত করলেই আমরা আজ ঘেরাও মুক্ত করব, নয়তো আমরা আমাদের আন্দোলন, আমাদের ধর্ণা চলবে। লড়বে কে? যুব কংগ্রেস আবার কে? এই লড়াইয়ে লড়বে কে? যুব কংগ্রেস। Hasteni kaidokchi Bidhan Sabha amchaini 1800 kilometer lama himkha Bharat Jodo Tripura Bachao Yatra. Haste Congress ni o Bharat Jodo Yatra no khabaino yachagwi naharkha hasteni lukurok. Kwraksalo Congress Bhavan o kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino kok sakha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. 28 November salmari o paikha Congress ni Bharat Jodo Tripura Bachao Yatra. Lai thangnai 19 November salmari ni simi haste o chengjakmani Congress ni o Bharat Jodo Tripura Bachao Yatra. Wngya wngya hinphano 10,000 lukurok Bharat Jodo Yatra o himkha. Haswk tei harungni dal bidal lahar kitingwi Bharat Jodo Tripura Bachao Yatra o himkha Congress ni adongrok. Hasteni kaidokchi Bidhan Sabha amchaini 1800 kilometer lama himkha Bharat Jodo Tripura Bachao Yatra. Haste Congress ni o Bharat Jodo Yatra no khabaino yachagwi naharkha hasteni lukurok. Kwraksalo Congress Bhavan o kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino kok sakha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. যুবক যুবতীর সাথে রাজ্যের পুরনো আমাদের যে জেলখানাটা রয়েছে, এখানে একটা IT hub গড়বে অনেক টেকনোক্রেটসরা, যারা B Tech, MTech pass করে রয়েছে, তারা এসে আমাদের মিছিলের মধ্যে জিজ্ঞেস করতে চাইল যে আইটি হাবের যে গড়ে তোলার কথা, এটার ডেভেলপমেন্ট কতটুকু, তার অগ্রগতি কতটুকু। সরকার আশা করি তার উত্তরটা দেবে। সরকার প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল নতুন করে তিন তিনটি ত্রিপুরা ভবন হবে, কারণ এখান থেকে রোগীরা একটা বিশাল মাত্রায় টাটাতে যায় ক্যান্সারের ট্রিটমেন্টের জন্য, মুম্বাইতে একটা হবে। নানা অসুখে আক্রান্ত হয়ে বেঙ্গালুরুতে যাচ্ছে, বেঙ্গালুরুতে একটা হবে। এবং ছাত্রছাত্রীরা রাজস্থানের কোটাতে পড়াশোনা করতে যায়, কোটাতে একটা ত্রিপুরা ভবন হবে। এই তিনটা ত্রিপুরা ভবন প্রতিশ্রুতি দেওয়া হয়েছিল গড়ে তোলার। যারা চেষ্টা করেছে বিভিন্ন লোক এই তিনটা ত্রিপুরা ভবনের তৈরি, ডেভেলপ, মানে তৈরি করার কাজ কতটুকু সম্পন্ন হয়েছে। আমরা যখন বিভিন্ন জায়গায় যাওয়ার চেষ্টা করি ট্রেনের মাধ্যমে, ট্রেন যাত্রীরা যারা প্রতিনিয়ত যাত্রা করেন ট্রেনে, তাদের মারাত্মক অসুবিধা হয়, উপচে পড়া ভিড়, local train services যে আগে প্রথম দিক থেকে যেগুলো ছিল সেগুলো উইথড্র করা হয়েছে এবং বগির সংখ্যা সেটা কমিয়ে দেওয়া হয়েছে, যার প্রেক্ষিতে উপচে পড়া ভিড় পরিলক্ষিত হয় ট্রেনগুলোতে। এই 3, 3.5, 4 ঘন্টার জার্নি মানুষ পুরোটা রাস্তা দাঁড়িয়ে আসতে হয় এবং খুব মারাত্মক এবং অস্বাস্থ্যকর পরিবেশের মধ্যে। বলেছিলাম, আমাদের দুজন এমপি রয়েছে, সরকার রয়েছে, ডাবল ইঞ্জিন সরকার। এই অসুবিধার সম্মুখীন আমরা কেন হব? অনেক শিক্ষার্থী যারা বিশেষ করে গ্রাম পাহাড়ে পড়াশোনা করে থাকেন, ছাত্র আমাদেরকে বলল যে, "স্যার, জানেন, আমরা গ্রাম পাহাড়ে থাকি, আমরা কেউ এসটি, কেউ এসসি, কেউ ওবিসি, সংখ্যালঘু। ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটিতে distance education centre এটা বন্ধ করে দেওয়া হয়েছে, যার প্রেক্ষিতে ফিজিক্যালি হ্যান্ডিক্যাপড, যার প্রেক্ষিতে দারুণ অসুবিধার সম্মুখীন হতে হচ্ছে আমরা। আমাদের যে স্বপ্ন যে ডিস্টেন্স এডুকেশনের মাধ্যমে আমরা আমাদের হায়ার স্টাডিজগুলো যে করার যে একটা স্বপ্ন, আমরা দূর দূরান্তে থাকি, আমাদের পক্ষে প্রতিনিয়ত গিয়ে এখানে থেকে রেগুলার কোর্স আমরা করতে পারছি না অর্থনৈতিক কারণে, গ্রাম পাহাড়ে বসবাস করি। কাজে distance education centre Tripura ইউনিভার্সিটির সেটা বন্ধ হয়ে গেছে, সরকারের গোচরে আনুন যেটা, যেন এটা খোলা হয়। Tangsalo Bishalgarh CPIM party office phiyokjakmani patimungno kitingwi tangsal horo samung sitra tangnairokni yago CPIM ni LCM Binoy Bhushan Nath chopropjakmani patimungno sejawi kwraksalo Bishalgarh hatio khadumani rally khlaikha CPIM. সুশাসনের কর্তাদের জবাব দিতেই হবে। বাড়িঘরে আক্রমণ হয় কেন? সুশাসনের নেতাদের জবাব দিতেই হবে। A salo Bishalgarh office tila amchaini simi rally chengwi Bishalgarh hati kitingwi lama himani yagulo Bishalgarh hatio khlaijakha kaisa hati kuthum panda. Manjakha CPIM Bishalgarh bwkhaste committee ni tangphang Partha Protim Mojumdar tei sikla neta Gopal Debno khobwi yaksi bodolni kubun ojamarok. ঘটনা হঠাৎ দরজা, এই দরজাটা আবার ধাক্কা মারতাছে, মানে খুব জোরে জোরে ধাক্কা মারতেছে। ও মানে মনে হয় লাঠি দিয়ে বাড়ি টাড়ি দিয়েছে এরকম আর কি। তারপরে এটা না ভাঙতে না পাইয়া এই দরজাটা প্রথম তো গেটটা ভাঙলো, গেটে যে আওয়াজ হইতেছে তখন আমি শুনতাছি। তখন আমি বিছানা উঠতে আমি বইছি, বওয়ার পরে এই দরজাটা বাড়িতে আছে, এটা ভাঙতে না পাইয়া তখন এই দরজাটার মধ্যে ভাঙছে, ভাঙে ভেতরে ঢুকছে। ভেতরে ঢুকেই তখন এই এলোপাতাড়ি, এই মাথার মধ্যে, পিঠের মধ্যে, হাতের মধ্যে, এই মানে কারা, কারা মারছে আপনারে? মানে কারা মারছে আমি দেখতে পাচ্ছি না তো, আমি তো তখন light off, light তো নাই, এলোপাতাড়ি। মানে কি কারণে আপনার বাড়িতে হামলা হয়েছে? মানে কি জানি না, আমি তো একদম, আমি তো কোনো, আমার এখানে বয়োজ্যেষ্ঠ লোক আছে, প্লাস পাড়া প্রতিবেশী আছে, আমার দ্বারা তো আমি তো আজ পর্যন্ত এখন তো বলতে পারবো না, এখন পর্যন্ত আমার জানা মতো আমি কারোর কাছে কোনো অন্যায় করছি না, অন্যায় কাজ করছি না এই পাড়ার মধ্যে। এখন পর্যন্ত সবাই আছে পাড়ার, আমি কোনো অন্যায় কাজ করছি না। আর কি কারণে কি হয়েছে আমি তো কিছু কইতে পারতাম না। কেন আমার উপরে এই হামলা হঠাৎ? কি নাম আপনার? আমার নাম বিনয়। জায়গাটার নাম কি? এই জায়গার নাম নারাউড়া। আপনি কি কোনো রাজনৈতিক দলের সাথে যুক্ত আছেন বা কোনো? না, আমি রাজনৈতিক দলের সাথে যুক্ত ছিলাম। আমি 2018 ইলেকশন আগে আমি সিপিআইএম পার্টির সাথে যুক্ত ছিলাম। আচ্ছা। তা আমি এরপর 2018-র পর আমি কোনো দলে আর, মানে, দল বদল করি নাই এবং কোনো পার্টির সাথে যুক্ত নাই। মানে আপনার কি মনে হয় তাইলে আপনি সিপিএম কর্মী হিসেবে ছিলেন, তাই? হইতে পারে, হইতে পারে বা না হইতে পারে, আমি সেটা বলতে পারবো না। আপনি কি কারোরে চিনতে পারছেন? না, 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 আমি তো বললাম তো, আমার light off. Police আইছে? পুলিশ আইছে? পুলিশ তো আইছে, পুলিশ তো এখন আছে, এখনো আছে। আমাদের সিপিআইএম লোকাল কমিটির সদস্য বিনয় ভূষণ নাথ, ওনার বাড়িতে রাতের অন্ধকারে বিজেপি দুর্বৃত্ত বাহিনী সেখানে আক্রমণ সংঘটিত করে, তার বাড়িঘর ভেঙে তাকে শারীরিকভাবে অত্যাচার নিগ্রহ করে। এই ঘটনার প্রতিবাদে বিশালগড় সহ সারা রাজ্যে শান্তি সম্প্রীতির পরিবেশ বজায় রাখার জন্য এবং এই বিজেপির সন্ত্রাস বাহিনীদের বিরুদ্ধে জনমতকে এগিয়ে আসার আহ্বান জানিয়ে আমরা এখানে তাৎক্ষণিক একটা কর্মসূচি আমরা গ্রহণ করলাম, বিক্ষোভ কর্মসূচি। এখানটাই এর শেষ করছি আমরা। আমরা রাজ্যবাসীর কাছে আবেদন করব, সারা রাজ্যে গণতান্ত্রিক পরিবেশকে অক্ষুণ্ণ রাখার জন্য আপনারা এগিয়ে আসুন, শান্তি সম্প্রীতি বজায় রাখার জন্য এগিয়ে আসুন। সুশাসনের আমলে দাবি করা বিজেপি সরকার সেইখানটায় মানুষের নিরাপত্তা সুনিশ্চিত করুক, মানুষকে নিরুপদ্রব রাত্রি যাপনের জন্য ব্যবস্থা করুক। আমরা প্রশাসনের কাছে আবেদন জানিয়ে এবং বিজেপির এই সন্ত্রাসের বিরুদ্ধে মানুষকে সামনের দিনে আরো বেশি সোচ্চারভাবে এগিয়ে আসার আবেদন জানিয়ে আমরা মানুষকে সংগঠিত করে এই আন্দোলনকে চালিয়ে যাওয়ার অঙ্গীকার নিয়ে এখানটায় আমাদের Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi naiwi tongdi chini khorang. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Khulumkha, ang Monilisa Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Joto borokrokno swkangwi tlangnani bagwi rwngswrwngmungno wngkha kaisa lama. Phiyaba nangmani khlaitairokno khlainani bagwi swkangwi phainani nangnai thinangni chwrairok. Kwraksalo MBB College ni Robindra Hall nogo khlaijak haste rwngswrwngmungno teibo swkangwi tlangnani naharmungo khlaijak seminar pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar Greater Tipraland no support khlaio hinwi samani kokno sejawi kwraksalo hasteni kwcham montri okra Manik Sarkarni mangthong sokchakha Amra Bangali dol. Tripura hasteo kotor political communal conspiracy khlaijagwi tongo hinwi koksilchamung tisakha Amra Bangali dolni ojama Gourango Rudra Pal. Komornani phaising hasteo kebengnai bodolni thinang, 2023 bisio yaksi bodolno sokomor sugwi khibinani bagwi swmai tangjak hasteni lukurok. Kwraksalo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha achukthaio khlaijak Ghar Ghar Chalo Abhiyan pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Sushanta Sarkar eba Liton Modok mungwi khoroksa mafia ni samungo kotor jwngjalo klaijak GB auto stand ni auto malkhung sonairok. Aboni bagwi kwraksalo o mafia ni sakao kerongni lama twi nangmani saktharmung naharjaknani bagwi Agartala East thanao deputation yapharkha GB auto stand ni auto malkhung sonairok. Daktino JRBT ni result saklaijaknani sanmungo kwraksalo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. Dambrwi chibrwi jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrokmung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. Chuwak nwngjak helmet kwrwi khoroksa bike chaloknai passenger twijak khungsa auto malkhungno thutaimani bai sago dukhu mankha bike chaloknaino khobwi khorokba. Patimungni yagulo sago dukhu mannairokno Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung kwraksal sarigo Teliamura thanani Gulabari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Joto borokrokno swkangwi tlangnani bagwi rwngswrwngmungno wngkha kaisa lama. Phiyaba nangmani khlaitairokno khlainani bagwi swkangwi phainani nangnai thinangni chwrairok. Kwraksalo MBB College ni Robindra Hall nogo khlaijak haste rwngswrwngmungno teibo swkangwi tlangnani naharmungo khlaijak seminar pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Swkango jora khajak tongmani hai khe, obono poila kwraksalo hasteo phai sokphaikha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Birkhung kholao thangwi bono lamjak sokha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hasteni Deputy CM Jishnu Debbarma, hakotorni montri Protima Bhowmik tei hasteni Chief Secretary J K Singha a kosong. Hakotorni Vice President Jagdeep Dhankharni logio phaikha bini logisong Doctor Sudesh Dhankhar. Hasteo phai sokphaikheno Maharaja Bir Bikram Birkhung kholani simi helicopter bai khe Udaipuro thangkha Vice President Jagdeep Dhankhar. Oboni yagulo malkhung bai khe Matabari thangwi sogwikha Vice President Jagdeep Dhankhar tei bini logisong Doctor Sudesh Dhankhar. Matabarini kiphilmani yagulo MBB College o thangwi sogwikha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Oro MBB College ni Robindra Hall nogo khlaijakha hasteni rwngswrwngmungno teibo swkangwi tlangnani naharmungo khlaijak seminar pandao manjakha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar tei bini logisong Doctor Sudesh Dhankhar. Jotono lamsogo haino hai chini khorangni mangpili o chwng saimano kisaswk sal swkango hakotorni rastro bokhorokjwk phaimani yagulo obono puila haino hai tei waisa hakotorni rastro bokhorok yakchu hasteo phai tongo. Tini 29 November salmari, o salmari ono hasteo phai sokpaijak chini hakotorni rastro bokhorok yakchu, borom gwnang Sri Jagdeep Dhankhar. Bono lamjak soknani bagwino o jagao tini chwng phai sokpaijak Rajakhor Agulini MBB College o. O jagao chwng phai nukha kwbangma lukurok bono lamjak soknani bagwi dal bidal sajokmung sajogwi tei lamjak soknani bagwi kwbangma lukurok oro o phai achuk phaijak. Omo hai mangpilirokno chwng norokno phunuknani bagwi haino hai phai sokpaikha chwngbo o thaio. Phaidi hinkhe chwng oroni mangpilirokno norokno teibo bini phaimani mangpilirok, bono lamjak sokmani mangpilirok, bini koklam samanirok, tamorok sai kwlang, aborokno chini mangpilini bisingtwi norokno chwng phunuknai. A salni seminar pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, montri Ratan Lal Nathno khobwi kubun ojamarok. Pandao wani swnamjak manwi yapharwi hakotorni Vice President Jagdeep Dhankharno borom yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Obo hai kheno Vice President ni logisong Doctor Sudesh Dhankharno bo wani swnamjak manwi yapharwi borom yapharkha montri Ratan Lal Nath. Seminar pandao hasteni rwngswrwngmungno teibo swkangwi tlangnani naharmungo dangsao phunukjakha kaisa video show. Of the society. Tripura, in recent years, are witnessing a massive reformation process to bring a paradigm shift in the educational system and to make it more flexible and dynamic for creating a generation of students who will be capable for answering the challenges of 21st century and make our country Vishwaguru in education. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, hasteni swkang lamano naisigwi himjak haste haphang, hasteni jati tei jonojati bosongni rangthong tei ajimungni lamano kuchugo tisanani naharmungo samung khlaiwi tongo haste haphang hwnwi. Education আমাদের জন্য important, boon for the society's development. Education ছাড়া কেউ সামনের দিকে এগুতে পারবে না। আগামী দিন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী যে বারবার বলে, যার কাছে নলেজ এবং এডুকেশন থাকবে, সেই সামনের দিকে এগিয়ে যাবে। এবং আমাদের এই ত্রিপুরা প্রদেশও এবং আমাদের গভর্নমেন্টও সেই দিশায় চলছে। এখানে বিস্তারিত আলোচনা করেছেন আমাদের মাননীয় আমাদের এডুকেশন মিনিস্টার। আমি এই বিষয়ে যাব না, শুধু এই একটা কথা আমি বলবো, ত্রিপুরা শুধু এডুকেশন ডিপার্টমেন্ট না, সমস্ত বিষয়ে এগিয়ে যাচ্ছে। আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি বলেছেন যে ত্রিপুরাকে হীরা মডেল বানিয়ে উনি ছাড়বেন। তো হীরা মডেল যেভাবে আমাদের কাজকর্মে চলছে, হীরা মিন্স হাইওয়ে। আজকে আমাদের এখানে ছ ছটা ন্যাশনাল হাইওয়ের কাজ চলছে, সাতটা নতুন ন্যাশনাল হাইওয়ে হচ্ছে। শুধু তাই না, আমাদের চারটা নতুন আমাদের রোপওয়ে, সেটাও স্যাংশন হয়েছে 10,222 কোটি টাকা। রিসেন্টলি আমি যখন গুয়াহাটিতে গেলাম, সেখানে আমাদের ইউনিয়ন মিনিস্টার উনি সেটা স্যাংশন করেছেন, আপনারা দেখেছেন। শুধু তাই নয়, আমাদের যে ন্যাশনাল হাইওয়ে 08, সেটাকে যখন আমি এক কথায় ওনাকে বললাম এটা আমাদের লাইফ লাইন, সাথে সাথে ফোর লেনের যখন ওনার কাছে আমি দাবি রাখলাম, সাথে সাথে উনি স্যাংশন করলেন। তো উন্নতি, উন্নতি ত্রিপুরা এখন আগামী দিনে যে উন্নতির লক্ষ্যে যাচ্ছে, আমরা জানি এখানে যে ইন্টারনেটের ব্যবস্থা, যে হীরার পরে H for highway, ইন্টারনেট আমাদের এখানে যেভাবে ইন্টারনেটের মাধ্যমে আমরা মডার্ন টেকনোলজিকে আমরা কাজে লাগাচ্ছি, সেটা আর বলার অপেক্ষা রাখে না। যেখানে রোডওয়ের কথা বলছি, শুধু তাই না, আমাদের সমস্ত রাস্তাঘাট সব দিকে আমাদের মানে গভর্নমেন্ট, ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট এবং আমাদের সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের যৌথ উদ্যোগে যেভাবে ডেভেলপ হচ্ছে, আপনারা সবাই দেখছেন। আমরা এয়ারওয়েজের কথা বলছি, এয়ারওয়েজের এখানে যে আমাদের যে আজকে মহারাজা বীর বিক্রম কলেজ, যার নামে আমাদের আধুনিক ত্রিপুরা, যাকে আমরা রূপকার বলি, ওনার নামে এই এয়ারপোর্ট আমরা নামাঙ্কিত করেছি। প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি নিজে সেটাকে ওপেন করেছে এবং সুদৃশ্য এয়ারপোর্ট আমাদের নর্থ ইস্টার্ন রিজিয়নের মধ্যে this airport is supposed to be the best one, সবাই জানে। শুধু তাই না, অনেক যারা আমাদের বহু প্রদেশের থেকেও তুলনায় কোনো অংশে এই এয়ারপোর্ট খামতি, কোনো অংশে খাটো করে দেখা যায় না। শুধু তাই না, আমাদের এই এয়ারপোর্ট আমরা আগামী দিন ইন্টারন্যাশনাল এয়ারপোর্ট করছি। প্রথমে আমাদের মৌ হয়ে গেছে, সেইভাবে আমরা কাজ করছি। ইন্টারন্যাশনাল এয়ারপোর্ট থেকে প্রথমেই যে ফ্লাইটটা যাবে সেটা আমাদের বাংলাদেশে সেখানে যাবে, তারপরে আমরা পরবর্তী সময়ে অন্যান্য দেশের সাথে আমরা যোগাযোগ করব। Pandao kok sanani thangwi ha kotorni Vice President Jagdeep Dhankhar sakha, joto borokno no swkangwi tlangnani bagwi rwngswrwngmung no wngkha kaisa lama, phiyaba nangmani khlaithairokno khlainani bagwi swkangwi phainani nangnai thinangni chwrairok hinwi. I cannot describe in words the kind of satisfaction and happiness me and my wife have got by this first visit as Vice President to Northeast. I am grateful to the Honorable Chief Minister, Professor Dr. Manik Saha. I will miss him in Rajya Sabha. He is enormously talented. My wife is a doctorate in philosophy, is a professor. When we were blessed by our visit a few hours ago, Ma Tripur Sundari, a great place, one of the 51 peeths. I can tell you, my dear friends, I was greatly touched. I sought blessings of Ma for welfare of humanity, for growth of Tripura and Bharat. And it was so delightful to see the change that was taking place. I assure you, I have seen it with my eyes. By Deepavali next year, the development would be historic. I appeal to everyone in the country to spare time to come to this beautiful land, indulgently gifted by nature and abode of Ma Tripur Sundari. Ma will ever bless us. Shri Ratan Lal Nath ji, Honorable Minister of Education, a man who is acting with passion and mission, because education is the only conveyance, the only vehicle that can bring about the big change. My dear boys and girls, India is on the rise as never before. We are registering progress the world has never seen before. Our rise is unstoppable. Tripura is part of it, I have seen it. Only a few months back, we became the fifth largest global economy. And beating whom? Our erstwhile colonial rulers. By end of this decade, we will be the third largest global economy. All this on one count, our human genius, our education. And that is why we salute the vision of the Prime Minister, who after 34 years thought it wise, and rightly so, to have a new national education policy. I was involved with the evolution of the policy as Governor State of West Bengal. And you cannot imagine, inputs were secured from lakhs of sources. All stakeholders were on board. And this National Education Policy is a milestone achievement, a game changer. This allows everyone to exploit talent and potential to the best of abilities. During my brief stay here for a few hours, three things have impressed me. One, warmth of the people. Their love and affection for us sparkle in their eyes. Two, construction activity was in progress wherever I noticed. And third, God has been very kind to Tripura. God has gifted Tripura with scenic beauty, gift of nature. I have no doubt, under the vision of your Honorable Chief Minister, education sector will flourish as never before. Naitongnai joto lukurok norok nugwino mankhana chini mangpili ni bising tei hakotorni rastro bokhorok yakchu hasteo phaiwi srapsa jorani bagwi MBB College ni seminar pandao phaiwi bomo hai kokrok salangkha tei o pandao manjak phainai borom gwnangrok, borom gwnang song tamo kokrok saka norok chini mangpili ni bising tei nugwino mankhana. Hingke tabuk sak jorani bagwi amswkno wngsinai norok bwskang salrogo teibo omo hai mangpili rok nainani bagwi choyawi naitongdi chini khorang. MBB College ni seminar panda paimani yagulo Raj Bhavan o thangwi sogwikha ha kotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Oro yapharjakha bono Guard of Honour. Oboni yagulo dipurni chamung chabaimani yagulo Air Force ni special flight bai khe haste yakarkha ha kotorni Vice President Jagdeep Dhankhar tei bini logisong Doctor Sudesh Dhankhar. Rajakhor Agulini simi Amit tei Bhanuni kokthum chini khorang. Hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar Greater Tipraland no support khlaio hinwi samani kokno sejawi kwrak salo hasteni kwcham montri okra Manik Sarkarni mangthong sokchakha Amra Bangali dol. Tripura hasteo kotor political communal conspiracy khlaijagwi tongo hinwi koksil chamung tisakha Amra Bangali dolni ojama Grongo Rudra Pal. Kokti salni simi social media o viral wngjak kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar Greater Tipraland no support khlaio hwnwi samani video clip. Tipraland ni bumungno khwnawi phano manya bodolni netarokni khuktwi Greater Tipraland no support khlaio hwnwi bodolni koksa pandao kok narwkmani patimungno twiwi haste gwnangwi nukjakha mwnwi kelek tongkhor tei dalbidal kok kherek salaimung. Je bodol lai thangnai bisi 35 romwi hasteni Raja Maharaja tei bubagrarokni mungwi kok hamya samani logi logi hasteni swkang mungo borokni mungsa yapai kwrwi hwnwi sanai bodolni adongrok se crisis ni jorao political mileage mannani bagwi tabuk khe Greater Tipraland no support khlaio hwnwi bodolni koksa pandao kok narwkmani patimung mwnwi kothokno karwi tei mungsa kwrwi. O patimungno twino hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar Greater Tipraland no support khlaio hwnwi kok samanino sejawi kwrak salo hasteni kwcham montri okra Manik Sarkarni mangthong sokchakha Amra Bangali dol. A salo Agartala Shibnagar amchaini Amra Bangali dolni tangnok bwskango khadumani phunukha Amra Bangali dolni adongrok. Tripura hasteo kotor political communal conspiracy khlaijagwi tongo hwnwi koksil chamung tisakha Amra Bangali dolni ojama Gourango Rudra Pal. আজকে আমরা আমরা বাঙালি দলের পক্ষ থেকে গতকাল আপনারা জানেন যে বিরোধী দলনেতা মানিক সরকার, এই রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে সমর্থন করে একটা বক্তব্য রেখেছেন তাদের একটা অনুষ্ঠানে। এই যে বিষয়টা, যেই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে কেন্দ্র করে এই রাজ্যে আগামী দিনে জাতি উপজাতির শান্তি সম্প্রীতি বিঘ্নিত হতে চলছে এবং আমরা যারা বাঙালি অংশের মানুষ যারা রয়েছে নন ট্রাইব, তাদের ভবিষ্যৎ চিরতরে শেষ হতে চলছে, ধ্বংস হতে চলছে। এমন একটা বিচ্ছিন্নতাবাদী দাবি, সংহতি বিরোধী দাবি, অযৌক্তিক দাবিকে এই মানিক সরকার এই রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী সমর্থন করেছেন। আমরা মানিক বাবুর বক্তব্যকে তীব্র ভাষায় ধিক্কার জানাই, নিন্দা জানাই। আমরা এই দাবিকে কন্ডেম করছি, তার এই সমর্থনকে কন্ডেম করছি। এই মানিক বাবু, এই সিপিএম দল যখন ক্ষমতায় ছিল 78 সালে ত্রিপুরাতে এডিসি তৈরি করে, তাদের আমলে উগ্রপন্থী জন্ম হয়, 80 জনের গণহত্যা হয় এবং এই এডিসি হয়, যার কারণে আজকে ত্রিপুরাতে হাজার হাজার লাখ লাখ বাঙালি খুন হয়েছিল এই 80 জনের গণহত্যায়। লক্ষ লক্ষ বাঙালি উগ্রপন্থী তাণ্ডবে 80-র জুন থেকে 2000 সাল পর্যন্ত এডিসি এলাকা ছেড়ে এসে পথের ভিখিরি হয়েছে। তার জন্য দায়ী এই সিপিএম পার্টি। তাদের উপজাতি উগ্রপন্থী তোষণ নীতি, গদি দখলের রাজনীতি, এই রাজনীতি তারা এখনো করে চলেছে। আপনারা জানেন, এই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আজকে যারা দাবি করছে তিপ্রা মথা, এই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড যদি ত্রিপুরাতে হয়, আমরা আশঙ্কা করছি গোটা রাজ্য নিয়ে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হতে পারে, অথবা ত্রিপুরা ভাগ করে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড করবে। পেছনে উদ্দেশ্যটা কি? উপজাতি কল্যাণের জন্য ত্রিপুরাতে জমি ফেরত আইন হয়েছে, ষষ্ঠ তফসিল এডিসি হয়েছে, কি বলবো, টিএন্ডবি চুক্তি হয়েছে। আর তাদের কি চাই? এই রাজ্যের এই যে বাঙালি আমরা যারা আছি, 70% মানুষ, আমাদের অধিকার দিনের পর দিন যেতে যেতে আমরা, আমাদের পায়ের তলা মাটি নেই। আমরা বাঁচবো কোথায়? আমরা দাঁড়াবো কোথায়? যাবো কোথায়? এটা চূড়ান্ত সাম্প্রদায়িক একটা রাজনীতি চলছে ত্রিপুরাতে দীর্ঘদিন ধরে, বিশেষ করে সিপিআইএম পার্টি এই রাজ্যে ক্ষমতাসীন হওয়ার পর থেকে। এদের স্বরূপ আজকে আবার উদ্ভাসিত হয়েছে এই মানে তিপ্রাল্যান্ডকে সমর্থনের মধ্য দিয়ে। বন্ধুগণ, শুধু সিপিএম নয়, এই কংগ্রেস দলও কিছুদিন আগে বলেছে, সুদীপ রায় বর্মন তারা বলেছে যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড অসাংবিধানিক না, মানে কি ঘুরিয়ে তারাও সমর্থন করলো। Phiyaba Manik Sarkarni khuktwi khuk kasleui phano Greater Tipraland no support khlaio hwnwi samani patimung tei o patimungno sejaui Amra Bangali dolni bwkhaktwi Manik Sarkarni mangthong sokchamani o kainwi patimungno mwnwi kothokno karwi tei mungsa manjaknai eba thangjaknai kwrwi, abo tei sanani se kok kwrwikha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Komornani phaising hasteo kebengnai bodolni thinang 2023 bisio yaksi bodolno sokomor sugwi khibinani bagwi swmai tangjak hasteni lukurok. Kwraksalo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha achukthaio khlaijak Ghor Ghor Cholo Abhiyan pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi hasteni kaidokchi achukthai amchaio thangnai 27 November salmarini simi waisa bai chengjakha Ghar Ghar Cholo Abhiyan. Abo haikheno tangsalni simi vote beremo chengwi rwjakha Ghar Ghar Cholo Abhiyan panda. Swkango jora khajak tongmani haikhe kwraksalo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha achukthaio khlaijakha Ghar Ghar Chalo Abhiyan panda. A salo 12 number vote amchaio khlaijak 9 Bonomalipur Bidhan Sabha achukthaio khlaijak Ghar Ghar Chalo Abhiyan pandao manjakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. A salo BJP adongrokno twiwi 12 number vote amchaio nogo nogo thangwi Ghar Ghar Chalo Abhiyan khlaikha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. A jorao bini logio tongkha Bonomalipur mondolni achukphang Deepak Karno khobwi BJP ni kubun ojamarok. माता की! BJP! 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 আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি, আপনারা জানেন যে 27 তারিখ থেকে আমরা 3 তারিখ পর্যন্ত ঘর ঘর চলো অভিযানের আমরা আহ্বান করেছিলাম। তারই অঙ্গ হিসাবে আমি আজকে 9 বনমালীপুর এলাকার 12 নম্বর বুথে আমি আজকে ঘর ঘর চলো অভিযানের অংশ হিসাবে আমি এখানে অংশগ্রহণ করেছি। আমার সঙ্গে মণ্ডল সভাপতি রয়েছেন, আরও অন্যান্য নেতৃত্বরা রয়েছেন। তো মানুষের মধ্যে যে স্বতঃস্ফূর্ততা, মানুষের মধ্যে যে ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার নিয়ে যে মানুষের প্রত্যাশা ছিল, সেই প্রত্যাশা পূরণে অনেকটাই সার্থক রূপ নিয়েছে। আর এই যে রিপোর্ট কার্ড, এই রিপোর্ট কার্ডের মাধ্যমেই আমরা তুলে ধরছি যে ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার কি কি কাজ করেছে। আর আমি ধন্যবাদ জানাই আমার সকল স্তরের কার্যকর্তা। সকাল থেকেই আমি বিভিন্ন জায়গাতে ফোন করে আমি খোঁজখবর নিয়েছি। আমাদের প্রত্যেকটা বিধানসভাতেই আমাদের কার্যকর্তারা মাঠে নেমে পড়েছেন। আর দৃঢ়তার সঙ্গে এবং সংকল্পের সঙ্গে। এই সংকল্প যে 2023-এ ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার পুনঃপ্রতিষ্ঠা করা এবং এই যে ঘর থেকে বেরিয়েছে, আগামী 2023-এ লক্ষ্য পূরণের পর তারা মানে ঘরে ফিরবে, সেই মানে দৃঢ়তার সঙ্গে ওনারা কাজ করছেন। আমি আবারও আপনাদের মাধ্যমে তাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। বিরোধী দলনেতা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে সমর্থন করে একটা বক্তব্য রেখেছেন, এ ব্যাপারে আপনি কি বলবেন? দেখুন, বিরোধী দলের নেতা, তাদের অস্তিত্ব আজকে বিলুপ্তির পথে। 2023-এ এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ পণ করে নিয়েছে যে এই রাজ্য থেকে এই সন্ত্রাসী কমিউনিস্টকে কিভাবে উৎখাত করতে হয়। 2018-তে তাদেরকে উচিত শিক্ষা দিয়েছে, 2019-এ লোকসভা নির্বাচনে উচিত শিক্ষা দিয়েছে, আর সদ্য যে আমাদের চারটি বিধানসভার উপনির্বাচন হয়েছে, সেখানেও রাজ্যের মানুষ প্রমাণ করে দিয়েছে যে আগামী 23-এ সিপিএমের অস্তিত্বই ত্রিপুরা রাজ্যে বিলুপ্তির পথে। Abo hai kheno koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharjee teibo kok silchamung tisaka. Komornani phaising hasteo kebengnai bodolni thinang. 2023 bisio yaksi bodolno sokomor sugwi khibinani bagwi swmai tangjak hasteni lukurok hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Sushanta Sarkar eba Liton Modok mungwi khoroksa mafia ni samungo kotor jwngjalo klaijak GB auto stand ni auto malkhung sonairok. Aboni bagwi kwrak salo o mafia ni sakao kerongni lama twi nangmani saktharmung naharjaknani bagwi Agartala East thanao deputation yapharkha GB auto stand ni auto malkhung sonairok. নির্যাতন বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। শ্রমিকের উপর নির্যাতনকারীদের অবিলম্বে আমরা শাস্তি চাই। শাস্তি চাই, শাস্তি চাই, শাস্তি চাই। Lai thangnai bisi bwrwi jora romboi GB amchaini Sushanta Sarkar eba Liton Modok mungwi khoroksa mafia ni jalao kwmajak GB auto stand ni auto malkhung sunairokni tongkhor. Salbrumno auto malkhung sunairokno sikri sokro khlaiwi rang puisa thumani kok silsamung. Bini bumungoi auto synthetic ni ojamarokno kok silsamung yapharmani yagulobo bini sakao naharjakya mungsa kwrak saktharmung. Oboni bagwi sal kolokma jora romboi kotor jwngjalo klaijak GB auto stand ni auto malkhung sunairok. Paithago tei mungsa lama nuhurjakya wngwi kwrak salo o mafia ni sakao kerongni lama twi nangmani saktharmung naharjaknani bagwi Agartala East thanao deputation yapharkha GB auto stand ni auto malkhung sunairok. যে আমরার আবুর লইয়া যে সমস্যা, আবুর যন্ত্রণায় আজকে 4.5 বছর লিটন মুদক। আমরা না পারি গাড়ি চালাইতাম, আমরা খাওয়া দাওয়া করা প্রস্তুতি নিয়া আই, আমরা সারাদিন কঠোর পরিশ্রম করুম, গাড়ি চালামু, আমরা চালাইতে পারি না। এ রুট বন্ধ করে দেয়, মাইরপিট করতেছে, জঘন্য জঘন্য কাজ, মা বোন লইয়া টানাটানি, যা উচ্ছৃঙ্খল সে, তার কথা আর কি কমু? উনি কোন দল করে এবং কোথায় উনি এই সে শুধু খালি কয়, "আমি বিজেপি করি, বিজেপি করি।" তারে কোনো দলই তারে নিত না। হে বিএমএস করে। এর নাম সুশান্ত সরকার। কোন স্ট্যান্ডে? হে তো কোনো স্ট্যান্ডে নাই, আমরার লগে নাই। তবু হের একটা গাড়ি আছে, ওইটা নিয়ে সে দৌড়াদৌড়ি করে। কতদিন ধরে এরকম করতেছে? হে আজকে 4.5 বছর ধরে। হের মতো নোটোরিয়াস, হের যে থানার যে কতগুলা কেস আছে, মেয়ে সামন্ত, চুরি, হারমাদি, বদমাইশি, তার বউয়ের সঙ্গে, তার মেয়ের সঙ্গে পর্যন্ত সে এইসব ঘটনা ঘটায় সারছে। আপনাদের কাছে কোনো চাঁদা টাদা নেই? আমরা স্ট্যান্ডের অনেক লোকের থেকে জুলুম করে করে টাকা নিতাছে, দাব দেখায়, মস্তানি করে, এই তার চলছে, মারামারি, পিটাপিটি। জানাইছেন কারোর এর আগে? আমরা বহুত মিটিং করছি, বহুত কিছু করছি, তার ভাই বড়রারে, গ্রামের লোক সবারই নিয়ে আমরা আলোচনা করছি, তবে তারে কেউ আর কন্ট্রোল করতে পারতেছে না। আপনারা কোন স্ট্যান্ডের? আমরা জিবি স্ট্যান্ডের, জিবি, ধবলেশ্বর, চন্দ্রপুর, আমরা সিন্ডিকেট। আপনি কইছেন তারে কেউ কন্ট্রোল করতে পারতো না। না। তার পিছনে কি অন্য কেউ হাত আছে? তার পিছনে তার বড় ভাই যদি পুলিশে আনে, তার বড় ভাই ছুটে লইয়া যায় সব সময়। তার বড় ভাই। কি চান? আমরা চাই এই যন্ত্রণা থেকে যেমন আমরা মুক্তি পাই, আর আমরা কিচ্ছু চাই না। আমরা সাধারণ মানুষ, আমরা অটো শ্রমিক, আমরা অটো চালাইয়া এই লগে নির্ভরশীল, আমরা যেমন সুন্দরভাবে অটো চালাইতে পারি। Koksil samung manmani yagulo patimungno chaitogwi naiwi naharjaknai nangmani saktharmung hwnwi kok rwkha police. Phiyaba mafia Sushanta Sarkar eba Liton Mudokni sakao bobo hai saktharmung naharno police obo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Daktino JRBT ni result saklaijaknani sanmungo Kraksalo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. Dambrwi chibrwi jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrokmung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. চলছে, চলবে। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। লড়াই করে বাঁচতে চাই। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। Jora kolokma JRBT ni result kwchajak tongmani yagulo paithago sal kisa swkango salnwi saltamni bisingono JRBT ni result saklaijaknai hinwi haste haphangni bwkhaktwi saklaijakmani. Phiyaba tabuksak jora result saklaijakyani bagwi patimungno sejawi Kraksalo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. Dambrwi chibrwi jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrokmung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. Lakh lakh বেকারদের থেকে কোটি কোটি টাকা জেআরবিটি পরীক্ষার ফিস বাবদ এই রাজ্য সরকার নিয়েছেন। আজ এত মাস অতিক্রান্ত হওয়ার পরেও, তাদের পরীক্ষা দেওয়ার পরেও তাদের ফল প্রকাশ করছে না এই রাজ্যের সরকার। আমরা তাই আজকে এই জেআরবিটি দপ্তরে এসে ঘেরাও করেছি। আমরা বার্তা দিতে চাই, 48 ঘন্টার মধ্যে বেকারদের এই জেআরবিটির ফল যদি প্রকাশ না করা হয়, আমরা আগামী দিনে মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাও করব। তাই আজকে আমরা এখানে এসেছি এবং আমরা বলতে চাই রাজ্যের বেকারদের, এই রাজ্যের সরকার বেকারদের সঙ্গে প্রতারণা করেছে, প্রবঞ্চনা করেছে। আমরা রাজ্যের প্রতিটা বেকারের সঙ্গে যুব কংগ্রেস বেকারের অধিকার লড়াইয়ের স্বার্থে যুব কংগ্রেস লড়বে এবং আগামী দিন আমাদের রাজ্যে আসছেন আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি শ্রীনিবাস বিপিজি, ওনার নেতৃত্বে বেকারদের অধিকার রক্ষার্থে আমরা রাজভবন অভিযান করব, রাজভবন ঘেরাও করব। আমরা বেকারদের বার্তা দিতে চাই যে যুবকরা, যুব কংগ্রেস বেকারদের পাশে আছে এবং আমাদেরকে শক্তি যোগান দেওয়ার জন্য রাজ্যের বেকারদের আহ্বান করছি। আমরা আগামী দিন 48 ঘন্টার মধ্যে যদি ফল প্রকাশ না করা হয় জেআরবিটির, আমরা মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাও করব। আমরা রাজ্যের বেকারদের আহ্বান করব, আমাদের সেই মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাওয়ের জন্য আপনারা আমাদেরকে সমর্থন যোগান দেবেন। এখন অবধি কেউ আসেনি। আমরা তাই মূল ফটক আমরা ঘেরাও করে রেখেছি। ওনারা আসলে আমাদেরকে আশ্বস্ত করলেই আমরা আজ ঘেরাও মুক্ত করব, নয়তো আমরা আমাদের আন্দোলন, আমাদের ধর্ণা চলবে। লড়বে কে? যুব কংগ্রেস আবার কে? এই লড়াইয়ে লড়বে কে? যুব কংগ্রেস। Chuwak nwngjak helmet kwrwi khoroksa bike chaloknai passenger twijak khungsa auto malkhungno thutaimani bai sago dukhu mankha bike chaloknaino khobwi khorokba. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno Teliamura sakam nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung Kraksal sarigo Teliamura thanani Gulabari amchaio. Kraksal sarigo Gilatolini simi borok twiwi Teliamura hati phaising phaiwi tongmani TR 063290 marini borok rwkanai khungsa auto malkhung. Phiyaba Gulabari amchaio sok phaikheno borok twijak auto malkhungno thutaiwi riphaikha Teliamura bwkhakni phainai khungsa bike. Chuwak nungjak helmet kwrwi khe bike chalokmani bagwino patikha obo hai lahar patimung. Lahar patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Oboni yagulo patimungo sago dukhu mannairokno Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. গাড়ি আমি এদিকে থেকে আইতাছি, আমার গাড়ির ভিতরে প্যাসেঞ্জারও আছে। গিলাতুল থেকে তেলিয়ামুড়ার উদ্দেশ্যে আইতাছিলাম আর কি। তে আওয়ার পথে তারা বাইকের ভিতরে তিনজন আছেন, হেলমেট উলমেট কিচ্ছু নাই তার মাথার ভিতরে, ফুল স্পিডে বাইক আইছে। আওয়ার পরে আমার গাড়ি একবারে স্লো আছিল, তে স্লোর ভিতরে এই জায়গা ডাইরেক্ট বাড়ির লগ লগ আমার গাড়ি জায়গার ভিতরে স্টার্ট বন্ধ হয়ে গেছে গা। তো এই জায়গার ভিতরে মানে প্যাসেঞ্জার একটু তারা বেতাল ইয়ে হয়েছে আর কি, ও দুঃখ পাইছে, তার হসপিটালে পাঠানো হয়েছে আর কি। ওখানে। আপনার নাম কি? আমার নাম সুকেন্দু দেবনাথ। আপনি ব্যথা পেয়েছেন? আমি মোটামুটি ভালো ব্যথা পাইছি, বুকো মনে ব্যথা পাইছি আর কি, কোমর টুমর এটা ওখানে এত বোঝা যাচ্ছে না, এই অল্প অল্প ব্যথা করে আর কি ওখানে। আর আমার প্যাসেঞ্জার সবচেয়ে বেশি ইয়ে হয়েছে তারার। দেখুন জায়গা। তারা বাড়ি খুব প্যাসেঞ্জারটির বাড়ি, তারা বাড়ি গিলাতুলি। এমনি তো কল আইছিল, আগরতলা কন্ট্রোল রুম থেকে কল আইছিল, হ্যাঁ, গোলাবাড়ির এখানে একটা রেল ব্রিজ, এখানে একটা অটো লগে একটা বাইক সংঘর্ষ মুখোমুখি হয়েছে আর কি। আমরা গিয়া পাইছি দুইজন পেশেন্ট পাইছে, দুইজনর লই আইছে। একজন মহিলা নাম হচ্ছে শিল্পী দেবনাথ, বয়স 32, আর বাইক যে রাইডার আসলো, হে অজয় দত্ত, তাইনর বয়স হচ্ছে 24। অটোতে কতজন ছিল? অটোতে কয়জন ছিল, আমরা তো এখনো আয়া দেখছি তিনজন, তারপরে এরা একজন পাইছে, একজন লই আইছে, রাইতে একজন লই আইছে, হাসপাতালে লই আরো আহত হইছে না? হ্যাঁ, আরো আহত হইছে। তাদের অবস্থা কিরকম এখন? মোটামুটি 80%। বাইকে কতজন ছিল? বাইকে একজনই ছিল। হেলমেট আসলো নি মাথাতে? হেলমেট আসলো না। আসলো না? না। কোথাও কি হেলমেট না থাকার কারণে এই দুর্ঘটনা? হ্যাঁ, দুর্ঘটনা। Sago dukhu mannai khorokbani bisingo bisi charchi omorni khoroksa chakrajwkni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. Patimungni yagulo bike tei auto malkhungno kasukha police. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। সরকারি সহায়তায় হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। 1905 নম্বরে যোগাযোগ করুন, কথা বলুন। সরকারের হাত শক্ত করুন নিজের মতামত দিয়ে। শোনেন, শোনেন সুধীজন, শোনেন, শোনেন সুধীজন। এই রাজ্যের গ্রাম শহরে হবে বিকাশ মিটিং, তারই সাথে জেলায় মেলা, শিবির হবে দুদিন। আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, তাই তো এবার পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। স্বাস্থ্য, শিক্ষা, কৃষি আর পরিবহন, এসবের সুযোগ সুবিধা পাবেন জনগণ। সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন, সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন। এভাবেই পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi sushason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Haste haphang niya, rahdi kuthum kwrwng. 7905. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hi hoi himbaidi chini kiching song. Hi hoi himbaidi mare kiching song. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Sabaidi khani kok, ta tongdi uklok uklok. Khapangni bodol seba, tungsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moyal rogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiye, chaplaidi hamkraini kok. Khwna baidi o mare. Khajani o kiching song. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Sakhamni manthok mungno, tunjaknai nok brum brumno. Khwna baidi o mari song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mari song, khajani o kiching song. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini koborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Joto borokrokno swkangwi tlangnani bagwi rwngsrwngmungno wngkha kaisa lama. Phiyaba nangmani khlaitairokno khlainani bagwi swkangwi phainani nangnai thinangni chwrairok. Kwraksalo MBB College ni Robindra Hall nogo khlaijak haste rwngsrwngmungno teibo swkangwi tlangnani naharmungo khlaijak seminar pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar Greater Tipraland no support khlaio hinwi samani kokno sejawi kwraksalo hasteni kwcham montri okra Manik Sarkarni mangthong sokchakha Amra Bangali dol. Tripura hasteo kotor political communal conspiracy khlaijagwi tongo hinwi koksil chamung tisakha Amra Bangali dolni ojama Grongo Rudra Pal. Komornani phaiching hasteo kebengnai bodolni thinang 2023 bisio yaksi bodolno sokomor sugwi khibinani bagwi swmai tangjak hasteni lukurok. Kwraksalo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha achukthaio khlaijak Ghar Ghar Chalo Abhiyan pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Sushanta Sarkar eba Liton Modok mungwi khoroksa mafia ni samungo kotor jwngjalo klaijak GB auto stand ni auto malkhung sonairok. Aboni bagwi kwraksalo o mafia ni sakao kerongni lama twi nangmani saktharmung naharjaknani bagwi Agartala East thanao deputation yapharkha GB auto stand ni auto malkhung sonairok. Daktino JRBT ni result saklaijaknani sanmungo kwraksalo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. Dambrwi chibrwi jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrok mung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. Chuwak nwngjak helmet kwrwi khoroksa bike chaloknai passenger twijak khungsa auto malkhungno thutaimani bai sago dukhu mankha bike chaloknaino khobwi khorokba. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung kwraksal sarigo Teliamura thanani Gulabari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo Rajakhor Agulini Sunartori Hotel ni saktharmung bai khlaijakha sak muchungwi kaisa thwi rwmani panda. Pandao narwai wngwi manjakha Agartala Press Club ni tangphang Pranab Sarkar. Corona bemarni jorao biyalo klaijak kwbangma lukurokno chubachu khlaikha kwbangma borokrok tei kwbangma motha. Jwngjalo klaijak lukurokno chubachu khlainairokni bisingo Sunartori Hotel ni mungbo kuchugo tongo. A jorani simi borokni samung belai bolaijaknai. A salni sak muchungwi thwi rwmani pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha Agartala Press Club ni Secretary Pranab Sarkar. Cylinder বাইরে দিয়েছি, 7 to 8 টাইম পার করতে বেশি। কিউব লাগবে, ও বসে। উপস্থিত আশুবাবু এবং সৈকত আমার খুব অন্তরের বন্ধু। উপস্থিত সজ্জন মণ্ডলী, আসলে সোনার তরীটাকে, হোটেলটাকে আমি অন্যের ভাবি না, আমি মনে করি এটা আমাদেরই একটা অংশ। এবং যখনই সৈকত যে কোনো ব্যাপারে আমাকে ফোন করে বা আমিও সৈকতকে ফোন করি, এটা একটা অন্য মাত্রা এবং অন্য মাত্রারও একটা ইতিহাস আছে। যখন কোভিড হয়েছিল, যখন মানুষ বাঁচবে কি বাঁচবে না, কি অন্য পৃথিবী দাঁড়াবে, কোথায় যাব আমরা, তখনই আমার লগে সৈকতের একটা খুব বন্ডিং হয়। বিভিন্ন সময় বিভিন্ন কোভিডের কাজ করতে গিয়ে ডেলি একবার কথা হতো, ডেলি কথা হতো। আমি ফোন করতাম, না সৈকত ফোন করতো। এই করতে করতে এমন একটা মনের জায়গাতে চলে গেছে। এখন আমিও তো যখন আমি বিভিন্ন সময় বাইরে থাকি, সোনার তরী সম্পর্কে কিছু হলে আমার তখন আমি তাড়াতাড়ি চলে আসার চেষ্টা করি, সৈকতকে ফোন করি বা যে কোনো ব্যাপারে। এটা আমি মনে করি এটা আমার একটা ঘর, এটা আমার একটা সেকেন্ড হোম। তো আমি বলবো আজকে ওনারা রক্তদান করছেন, শুধুমাত্র যে ব্যবসা করছেন তারা এই ব্যাপারটা এরকম না, ব্যবসার পাশাপাশি সামাজিক অনেক কর্মকাণ্ডের সাথে সৈকত জড়িত, অনেকের সাথে, অনেক কিছুর সাথে জড়িত, সমাজ সেবার অনেক কিছুর সাথে জড়িত, হয়তো এগুলো প্রকাশ্যে আসে না। অনেক কিছু উনি সাহায্য করেন, অনেক ব্যাপারে সাহায্য করেন, এটা আমি ব্যক্তিগতভাবে জানি, সৈকত যেভাবে সাহায্য করে। তা আমি বলবো যে এই হোটেল চোখের সামনে, আমাদের সামনে গড়ে উঠেছে, শ্রীবৃদ্ধি হয়েছে, আরও শ্রীবৃদ্ধি ঘটুক। এই ক্ষেত্রে যে সুনামের সাথে এই হোটেল ব্যবসা, সোনার তরী ব্যবসা করে চলছে, আরও বেশি ঐতিহ্যশালী হয়ে উঠুক। এবং আগরতলা শহরে আমি যখন বাইরে যাই, সবাই বলে যে, "তোমাদের এখানে সোনার তরী হোটেল আছে না?" সবাই। এটা আমার খুব ভালো লাগে যে সোনার তরী আজকে আগরতলার বাইরেও বিভিন্ন রাজ্যে ওনাদের একটা নাম হয়ে গেছে। আসার সাথে সাথে ওনারা ভাবে যে সোনার তরী হোটেলে যাব। এই যে সুনামটা, এই সুনামটা যাতে তারা ধরে রাখে এবং এই সুনামটা যাতে অক্ষুণ্ণ রাখে, এটাই আমার আজকের দিনে ঠাকুরের কাছে প্রার্থনা। আপনারা সবাই ভালো থাকুক, সুস্থ থাকুক। এই হোটেলের একজন কর্মচারী ছিলেন, ভালো কর্মচারী ছিলেন, কোভিডে মারা গেছে। তো অনেক চেষ্টা আমিও করেছি, সৈকতও করেছে। ওনাকে একটা miss information, miss গ্যাপের জন্য ওনাকে আমরা রক্ষা করতে পারিনি। অনেক চেষ্টা করা হয়েছিল। তো আমি আজকের দিনে ওনাকেও স্মরণ করছি, কারণ সবার তিল তিল প্রচেষ্টায় আজকে এই হোটেল গড়ে উঠেছে। আমরা সবাই মিলে সোনার তরীর পাশে আমরা আজ আগেও ছিলাম, এখনও আছি, আগামী দিনও থাকবো। সবাইকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা, ধন্যবাদ। আপনারা সবাই ভালো থাকবেন। Daktino JRBT ni result saklaijaknani sanmungo kwraksalo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. Dambrwi chibrwi jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrokmung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. চলছে, চলবে। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। লড়াই করে বাঁচতে চাই। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। Jora kolokma JRBT ni result kwchajak tongmani yagulo paithago sal kisa swkango salnwi saltamni bisingono JRBT ni result saklaijaknai hinwi haste haphangni bwkhaktwi saklaijakmani. Phiyaba tabuksak jora result saklaijakyani bagwi patimungno sejawi kwraksalo JRBT tangnok bwskango khadumani phunukha Youth Congress ni adongrok. Dambrwi chibrwi jorani bisingo result saklaijakya hinkhe montri okrani tongthaino gerepjaknai hinwi damrokmung rikha Youth Congress ni haste achukphang Rakhu Das. Lakh lakh বেকারদের থেকে কোটি কোটি টাকা জেআরবিটি পরীক্ষার ফিস বাবদ এই রাজ্য সরকার নিয়েছেন। আজ এত মাস অতিক্রান্ত হওয়ার পরেও, তাদের পরীক্ষা দেওয়ার পরেও তাদের ফল প্রকাশ করছে না এই রাজ্যের সরকার। আমরা তাই আজকে এই জেআরবিটি দপ্তরে এসে ঘেরাও করেছি। আমরা বার্তা দিতে চাই, 48 ঘন্টার মধ্যে বেকারদের এই জেআরবিটির ফল যদি প্রকাশ না করা হয়, আমরা আগামী দিনে মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাও করব। তাই আজকে আমরা এখানে এসেছি এবং আমরা বলতে চাই রাজ্যের বেকারদের, এই রাজ্যের সরকার বেকারদের সঙ্গে প্রতারণা করেছে, প্রবঞ্চনা করেছে। আমরা রাজ্যের প্রতিটা বেকারের সঙ্গে যুব কংগ্রেস বেকারের অধিকার লড়াইয়ের স্বার্থে যুব কংগ্রেস লড়বে এবং আগামী দিন আমাদের রাজ্যে আসছেন আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি শ্রীনিবাস ভিপিজি, উনার নেতৃত্বে বেকারদের অধিকার রক্ষার্থে আমরা রাজভবন অভিযান করব, রাজভবন ঘেরাও করব। আমরা বেকারদের বার্তা দিতে চাই যে যুবকরা, যুব কংগ্রেস বেকারদের পাশে আছে এবং আমাদেরকে শক্তি যোগান দেওয়ার জন্য রাজ্যের বেকারদের আহ্বান করছি। আমরা আগামী দিন 48 ঘন্টার মধ্যে যদি ফল প্রকাশ না করা হয় জেআরবিটির, আমরা মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাও করব। আমরা রাজ্যের বেকারদের আহ্বান করব, আমাদের সেই মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাওয়ের জন্য আপনারা আমাদেরকে সমর্থন যোগান দেবেন। এখন অবধি কেউ আসেনি। আমরা তাই মূল ফলক আমরা, ফটক আমরা ঘেরাও করে রেখেছি। ওনারা আসলে আমাদেরকে আশ্বস্ত করলেই আমরা আজ ঘেরাও মুক্ত করব, তত আমরা আমাদের আন্দোলন, আমাদের ধর্ণা চলবে। লড়বে কে? যুব কংগ্রেস আবার কে? এই লড়াইয়ে লড়বে কে? যুব কংগ্রেস। Hasteni Kaidokchi Bidhan Sabha amchaini 1800 kilometer lama himkha Bharat Jodo Tripura Bachao Yatra. Haste Congress ni o Bharat Jodo Yatra no khabaino yachagwi naharkha hasteni lukurok. Kwraksalo Congress Bhavan o kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino kok sakha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. 28 November salmari o paikha Congress ni Bharat Jodo Tripura Bachao Yatra. Lai thangnai 19 November salmari ni simi haste o chengjakmani Congress ni o Bharat Jodo Tripura Bachao Yatra. Wngya wngya hinphano 10,000 lukurok Bharat Jodo Yatra o himkha. Haswk tei harongni dal bidal lahar kitingwi Bharat Jodo Tripura Bachao Yatra o himkha Congress ni adongrok. Hasteni Kaidokchi Bidhan Sabha amchaini 1800 kilometer lama himkha Bharat Jodo Tripura Bachao Yatra. Haste Congress ni o Bharat Jodo Yatra no khabaino yachagwi naharkha hasteni lukurok. Kwraksalo Congress Bhavan o kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino kok sakha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. যুবক যুবতীর সাথে রাজ্যের পুরনো আমাদের যে জেলখানাটা রয়েছে, এখানে একটা IT hub গড়বে। অনেক টেকনোক্রেটসরা যারা B Tech, MTech পাশ করে রয়েছে, তারা এসে আমাদের মিছিলের মধ্যে জিজ্ঞেস করতে চাইলো যে আইটি হাবের যে গড়ে তোলার কথা, এটার ডেভেলপমেন্ট কতটুকু, তার অগ্রগতি কতটুকু। সরকার আশা করি তার উত্তরটা দেবে। সরকার প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল নতুন করে তিন তিনটি ত্রিপুরা ভবন হবে, কারণ এখান থেকে রুগীরা একটা বিশাল মাত্রায় টাটাতে যায় ক্যান্সারের ট্রিটমেন্টের জন্য, মুম্বাইতে একটা হবে। নানা অসুখে আক্রান্ত হয়ে বেঙ্গালুরুতে যাচ্ছে, বেঙ্গালুরুতে একটা হবে। এবং ছাত্রছাত্রীরা রাজস্থানের কোটাতে পড়াশোনা করতে যায়, কোটাতে একটা ত্রিপুরা ভবন হবে। এই তিনটা ত্রিপুরা ভবন প্রতিশ্রুতি দেওয়া হয়েছিল গড়ে তোলার। যারা চেষ্টা করেছে বিভিন্ন লোক এই তিনটা ত্রিপুরা ভবনের তৈরি, ডেভেলপ, মানে তৈরি করার কাজ কতটুকু সম্পন্ন হয়েছে। আমরা যখন বিভিন্ন জায়গায় যাওয়ার চেষ্টা করি ট্রেনের মাধ্যমে, ট্রেন যাত্রীরা যারা প্রতিনিয়ত যাত্রা করেন ট্রেনে, তাদের মারাত্মক অসুবিধা হয়, উপচে পড়া ভিড়, local train services যে আগে প্রথম দিক থেকে যেগুলো ছিল সেগুলো উইথড্র করা হয়েছে এবং বগির সংখ্যা সেটা কমিয়ে দেওয়া হয়েছে, যার প্রেক্ষিতে উপচে পড়া ভিড় পরিলক্ষিত হয় ট্রেনগুলোতে। এই 3, 3.5, 4 ঘন্টার জার্নি মানুষ পুরোটা রাস্তা দাঁড়িয়ে আসতে হয় এবং খুব মারাত্মক এবং অস্বাস্থ্যকর পরিবেশের মধ্যে। বলেছেন আমাদের দুজন এমপি রয়েছে, সরকার রয়েছে, ডাবল ইঞ্জিন সরকার, এই অসুবিধার সম্মুখীন আমরা কেন হব? অনেক শিক্ষার্থী যারা বিশেষ করে গ্রাম পাহাড়ে পড়াশোনা করে থাকেন, ছাত্র আমাদেরকে বলল যে, "স্যার জানেন, আমরা গ্রাম পাহাড়ে থাকি, আমরা কেউ এসটি, কেউ এসসি, কেউ ওবিসি, সংখ্যালঘু। ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটিতে distance education centre এটা বন্ধ করে দেওয়া হয়েছে, যার প্রেক্ষিতে ফিজিক্যালি হ্যান্ডিক্যাপড, যার প্রেক্ষিতে দারুণ অসুবিধার সম্মুখীন হতে হচ্ছে আমরা। আমাদের যে স্বপ্ন যে ডিস্টেন্স এডুকেশনের মাধ্যমে আমরা আমাদের হায়ার স্টাডিজগুলো যে করার যে একটা স্বপ্ন, আমরা দূর দূরান্তে থাকি, আমাদের পক্ষে প্রতিনিয়ত গিয়ে এখানে থেকে রেগুলার কোর্স আমরা করতে পারছি না অর্থনৈতিক কারণে, গ্রাম পাড়ে বসবাস করি। কাজে distance education centre Tripura ইউনিভার্সিটি সেটা বন্ধ হয়ে গেছে, সরকারের গোচরে আনুন যেন এটা খোলা হয়। Tangsalo Bishalgarh CPIM party office phiyokjakmani patimungno kitingwi tangsal horo samung sitra tangnairokni yago CPIM ni LCM Binoy Bhushan Nath chopropjakmani patimungno sejawi Kraksalo Bishalgarh hatio khadumani rally khlaikha CPIM. সুশাসনের কর্তাদের জবাব দিতেই হবে। বাড়িঘরে আক্রমণ হয় কেন? সুশাসনের নেতাদের জবাব দিতেই হবে। A salo Bishalgarh office tila amchaini simi rally chengwi Bishalgarh hati kitingwi lama himani yagulo Bishalgarh hatio khlaijakha kaisa hati kuthum panda. Manjakha CPIM Bishalgarh bwkhaste committee ni tangphang Partha Protim Mojumdar tei sikla neta Gopal Debno khobwi yaksi bodolni kubun ojamarok. ঘটনা হঠাৎ দরজা, এই দরজাটা আবার ধাক্কা মারতেছে, মানে খুব জোরে জোরে ধাক্কা মারতেছে। ও মানে মনে হয় লাঠি দিয়ে বাড়ি টাড়ি দিয়েছে এরকম আর কি। তারপরে এটা না ভাঙতে না পাইয়া এই দরজাটা প্রথম তো গেটটা ভাঙলো, গেটে যে আওয়াজ হইতেছে তখন আমি শুনতাছি। তখন আমি বিছানা উঠতে আমি বইছি, বওয়ার পরে এই দরজাটা বাড়িতে আছে, এটা ভাঙতে না পাইয়া তখন এই দরজাটার মধ্যে ভাঙছে, ভাঙে ভেতরে ঢুকছে। ভেতরে ঢুকেই তখন এই এলোপাতাড়ি, এই মাথার মধ্যে, পিঠের মধ্যে, হাতের মধ্যে, এই মানে কারা, কারা মারছে আপনারে? মানে কারা মারছে আমি দেখতে পাচ্ছি না তো, আমি তো তখন light off, light তো নাই, এলোপাতাড়ি। মানে কি কারণে আপনার বাড়িতে হামলা হয়েছে? মানে কি জানি না, আমি তো একদম, আমি তো কোনো, আমার এখানে বয়োজ্যেষ্ঠ লোক আছে, প্লাস পাড়া প্রতিবেশী আছে, আমার দ্বারা তো আমি তো আজ পর্যন্ত এখন তো বলতে পারবো না, এখনো তো আমার জানা মতো আমি কারোর কাছে কোনো অন্যায় করছি না, অন্যায় কাজ করছি না এই পাড়ার মধ্যে। এখন পর্যন্ত সবাই আছে পাড়ার, আমি কোনো অন্যায় কাজ করছি না। আর কি কারণে কি হয়েছে আমি তো কিছু কইতে পারতাম না, কেন আমার উপরে এই হামলা হঠাৎ। কি নাম আপনার? আমার নাম বিনয়। জায়গাটার নাম কি? এই জায়গার নাম নারাউড়া। আপনি কি কোনো রাজনৈতিক দলের সাথে যুক্ত আছেন বা কোনো? না, আমি রাজনৈতিক দলের সাথে যুক্ত ছিলাম। আমি 2018 ইলেকশন আগে সিপিএম পার্টির সাথে যুক্ত ছিলাম। আচ্ছা। তা আমি এরপর 2018-র পর আমি কোনো দলে আর মানে দল বদল করি নাই এবং কোনো পার্টির সাথে যুক্ত নাই। মানে আপনার কি মনে হয় তাইলে আপনি সিপিএম কর্মী হিসেবে ছিলেন, তাই? হইতে পারে, হইতে পারে বা না হইতে পারে, আমি সেটা বলতে পারবো না। আপনি কি কারোরে চিনতে পারছেন? না, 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 আমি তো বললাম তো, আমার light off. Police আইছে? পুলিশ আইছে? পুলিশ তো আইছে, পুলিশ তো এখন আছে, এখনো আছে। আমাদের সিপিআইএম লোকাল কমিটির সদস্য বিনয় ভূষণ নাথ, ওনার বাড়িতে রাতের অন্ধকারে বিজেপি দুর্বৃত্ত বাহিনী সেখানে আক্রমণ সংঘটিত করে, তার বাড়িঘর ভেঙে তাকে শারীরিকভাবে অত্যাচার নিগ্রহ করে। এই ঘটনার প্রতিবাদে বিশালগড় সহ সারা রাজ্যে শান্তি সম্প্রীতির পরিবেশ বজায় রাখার জন্য এবং এই বিজেপির সন্ত্রাস বাহিনীদের বিরুদ্ধে জনমতকে এগিয়ে আসার আহ্বান জানিয়ে আমরা এখানে তাৎক্ষণিক একটা কর্মসূচি আমরা গ্রহণ করলাম, বিক্ষোভ কর্মসূচি। এখানটাই এর শেষ করছি আমরা। আমরা রাজ্যবাসীর কাছে আবেদন করব, সারা রাজ্যে গণতান্ত্রিক পরিবেশকে অক্ষুণ্ণ রাখার জন্য আপনারা এগিয়ে আসুন, শান্তি সম্প্রীতি বজায় রাখার জন্য এগিয়ে আসুন। সুশাসনের আমলে দাবি করা বিজেপি সরকার সেইখানটায় মানুষের নিরাপত্তা সুনিশ্চিত করুক, মানুষকে নিরুপদ্রব রাত্রি যাপনের জন্য ব্যবস্থা করুক। আমরা প্রশাসনের কাছে এই আবেদন জানিয়ে এবং বিজেপির এই সন্ত্রাসের বিরুদ্ধে মানুষকে সামনের দিনে আরো বেশি সোচ্চারভাবে এগিয়ে আসার আবেদন জানিয়ে আমরা মানুষকে সংগঠিত করে এই আন্দোলনকে চালিয়ে যাওয়ার অঙ্গীকার নিয়ে এখানটায় আমাদের Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Khulumkha, ang Monilisa Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani koborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Joto borokrokno swkangwi tlangnani bagwi rwngsrwngmungno wngkha kaisa lama. Phiyaba nangmani khlaitairokno khlainani bagwi swkangwi phainani nangnai thinangni chwrairok. Kwraksalo MBB College ni Robindra Hall nogo khlaijak haste rwngsrwngmungno teibo swkangwi tlangnani naharmungo khlaijak seminar pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hakotorni Vice President Jagdeep Dhankhar. Hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar Greater Tipraland no support khlaio hinwi samani kokno sejawi kwraksalo hasteni kwcham montri okra Manik Sarkarni mangthong sokchakha Amra Bangali dol. Tripura hasteo kotor political communal conspiracy khlaijagwi tongo hinwi koksilchamung tisakha Amra Bangali dolni ojama Grongo Rudra Pal. Komornani phaiching hasteo kebengnai bodolni thinang 2023 bisio yaksi bodolno sokomor sugwi khibinani bagwi swmai tangjak hasteni lukurok. Kwraksalo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha achukthaio khlaijak Ghar Ghar Cholo Abhiyan pandao kok sanani thangwi abo haino kok.